nga nai on le taia Ape o le la ua punitia po I poa E sau malua fa asusu I lawa la au Sa sala le punga la au mata la uau E tio fo I Samoa fai o na taia Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le leihu aso o ai nei Samoana So ti tau whao le sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pura Le langa ali ua kua ina mai lona manongi Le asoko ua koa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa fai o na taia Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taia o nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo malie I mauma E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai Tio fo I Samoa fai o na taia Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taia o nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le mei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa fai o na taia Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taia o nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Ole tae au nei matani uwhenga I Maleata, tae au o Samoa, ma tae au o le tala lelei. Pe a whaia moni ia upu mai ia tala. Ia, I le toi tau wha matala ina ini upu Samoa mai lona amatanga. Se i o mai ina ua Faatala leleia, ma whanofo file muina e le Atua Samoa maona tangata. I le tāwhatolu o le tūlafono, le anga nuu, ma le tala lelei.
O whainga ia e tau mawhai ai o tōtua ā mani o tātou mātua. E tatai i ai manatu ma mawhauwhaunga o tūpulanga i nei o na pō. I lo ufo ia ngā tupulanga, ma tupulanga i tū atu o au, ma luma mai. E pi Faapea lava lona whale a o ngā e tau taita i ai le alafua. O le alafua o uma o na Faataoto. E tamā matina o Samoa mai e lo nā fuafua mainga. Si o mai i le tuaso le nei. Po a lava ma nisi mea tātou te ioe. E pau ale mea manino i le mawhauwhau ma le sila fia le tangata. E te lea mawhauwhaunga. E te lea sa ililinga. Le ngata o tonu o potu whawhalea onga. O research a i lātou watamamai. I le soifuanga, ma le ola e o i to tonu o le nuu o le atua. Ma le afua mainga o ana Afioga, ma le tūsia o le Tupa'i. E le o mālōlō le au sa ili. E le o mālōlō ia i lātou e su e pēa, ma su e pēa, aisea winga ia o le natura, whaare tangata soifua. Ai po oasa i linga e o iai o e mau, tau te whiotia ma le lalangi nei, e le la asia i tātou le natura o le atua soifua, na whaia oe ma whaia. E le o iai, yo he, po lea lea ngā tupulanga, ma lea ngā tupulanga, ma lea ngā tupulanga, tau te no nofo ma tātou whiola ma le taritonunga. O te le lopo a whea umai laulangi. Matua i o upongi sa whasoro atoa. O te le loa, mai leo se mea o te whia i loa. E sau ale taimia le atua, na te whamatalaina. Mea ia a o oe mau. O te whia te le o te tala noa atu i a te oe. I le natura whaartangata soifua. Ma lona ma e a, ma lona tau mawhai a tiri ina ia. Ina ia lata, lona soifuanga, ma lona o langa i le sila fia, ma le loa o le atua. E whapena winga o i tātou te sa ili lava. Se ia o tātou maua, po o a le afuanga o le lalolangi. Ai sili ai. Ona e sa ili, ma o sa ili, ma tātou sa ili pea. Ina ia maua lava ni mea ea. E whaaleanga ai li tangata ua e ita iai. Whapenala matanga o tautua mala unanga o le tātou tautua i le nei Afiafi o le aso Samoa. Lona winga tō le Tasi toe lua ni na yaso le masina lona valu, le masina o kuso se tema o ke topa Novema te sema ta aifala o le nei tausanga. Ai o winga matango fia ia. O winga matango fia ia o le soifua ma le ola Samoa. I le mwhain tātou ASEA. E le mawhai ono tātou ASEA. E iai lo taritonunga. A whai ele aise mea o ngā oe maua e lau tautua yaso te Tasi. Si le tu, o le whai aia mea. Whai se si mea si le aturo na o ngā. A whai foi o te lea o uina o mai ini au fesoa ni mai. I ore nā. Si le leo lura sua se si mea te whanongono ai, ma ave i ai lo si la fia. O ne ngalo i ate e uina o le whai tau atu e lunga i le ia ai ele manunga tātou te miwa a whai o te whai tau na atu au comments. E uma i o tau whai tau. Ai ora unga lunga terena o te alu i le whale. O te tau mawhai o te a onga i o tau whina ngalo ma mawhauwhaunga. O manatu e tele pia nisi tala pe a maea le me ao matatau iai le tātou whamoamua. Tātou wafe i lo tātou mataisili, langis tātou pese, ia ma aves tātou te talo, ia e tātou te talo ai i lo tātou matai ma le tupu sili ese. A fio mai alo nā nganga o le ale nganga o lo fisosoani ma lo fisosoani sili. Tauto luaina, wa au noa mani nā whai fua mea
tātou te whai melea, usi mai lau whaafonga le atnu ue, tātou langi se pese, ma whai se tātou te talo amatai le tautua. Usi mai lau whaafonga. Le atua lo mātou tamai. Yesu ke riso lo mātou le whaono. Maleanganga pa ia lo mātou fesoa soani sili. Ua iloa lau fio I suafa. Ai tasi lava. O le atua, o atua uma. O le atua o le lalolangi ma le langi. O le atua o lanu mangangana. O le atua o tangata uma. I ia lau fio, Faafetai tele. Awa le ai lava seisi e tua sili e tusa maoi. Faafetai lau tausinga, o I Manuia, fe au mga luenga fe ngai manisi. O le usu atu, ma le fo'i mai fe au mga luenga. O a mātou whanau le a matai o na toi fo'i atu whale a onga. O ia whainga uma, pe ana le ai lau o fio. E le whataunuina a o mātou o iai le larolangi ne. Ne tua o te tatalo, a whai o lo wala awina le nei mai a te oe. Whaonga ina lo tangata. Whaangangana ina le vai ma le valea. O le tatalo. Ia o ngala mātou tautua, I o mātou tangata e ngala malama. Ma whauwhaunga, ma vaenga. Ma futa atu I lau fio. Whaamangalo ina I mātou uma I Tupa'i o e ke risolo mātou ali I manwhao. Tautua whaatasi ma oele nei asu. Nolo soafa Yesu o le mawala aua. Amen. Ia, ia te tonu le ua te ailangi fe tutai matangi. Ia, ua umafoi o na whailo u leo malu Faatautaia. Ia, e taita ia le tātou mafutanga foi. Ia, ma le tautua ma le au nanga. Le si ufonga o le tai au fou. Ina ia mawhai lava o le whamoe moe maua lunga ia longo pui ali ia lautou whaafafonga. Io e. Iso se mea, o se tala fia, o se tala whaanonoa, o se tala whaangai e tia, o se tala foi. Io e. Se mau tala o lo tūrai mai. Io e. O le tala sili a on taua. O le tala le lei ia Yesu. Le ala iei le lotu le lumana inei. O le asosā, o le asau, o le asosā, o le tala le lei. Le asosā o lumanai. E whea ngai ala tātou mas le ano o tala. Ioe. O tala e mawai le ola.
o tala e oti ai le anganga, o le tala tau whaamatau, o le tala e tau whaaleanga, se mautala, a o le whaatonu tonu wholau o le tangata i lona fina ngalo malona mawhauwhau, ata mai. Mela na e mwhai ai o na vai mama pe filter, e filter le tangata tala whea ngai malona lava tangata, na ufesili atu ia te o ilisia swea matela po kalame. Po o ai so fili numer tasi. O te Tuipa'i i ia le tāua o le nafo i fesili ia mo i tātou. Ai ua manatu lea ua amatalia fo le tautua ma le aunanga o le nei aso. Ia, whatalofatu ia te ori suafa manu malo o tātou tai sili, o tātou matai sili, o tātou atua sili ese. Tele suafa o tātou atua. E tasi la lea o na suafa, o lea, o le sili ese. Le ai se atua e tusa maia. A matai whapena la utou mo o e Samoa, i le nei vaenga o le aso lua Sanft-Levy. Lona winga toe lua aso to toe lua iwa nei, to furu tae ao. To tasi la Sanft-Levy. E saola, o la noinga la so mo la so na i aso lua loa le aso sa. O le aso sa o le tala le lei. O le tala le lei, e whamanatuai i le lalolangi o Samoa i so staffa. Ia pei o le aso Samoa mua le nā mas talu o na Taunu'u atu le tala le lei ilo tātou lau whanua ma lau ele. Ia au lumana ia ila le aso sa o lumana. O te tari tonu foi. O le tala ale nā e tatau o na tele ia le tātou tala noa nei foi vai aso. Ta o to ia nisi mau tala whaaleonga lua ma nisi mau tala o le tala e silia o na tātou, o le tala e mawhai ai o na toa file mu le soifua, male ola, o le tangata. Pei e mātango fie, lo soifua mla uola, au tātou mautinoa, le mea e tātou te iu iai, mana tua fo i ese ma lava, ia e kalesia ma latu fo i ai i le meta o le ola e whaavavau. Ia, ai o le au le tala no tele le melena. Le anga le o au o se whaifi au. O au, I'm just a regular person, just like you. Le tele lasa utala no i le tūni na, taua ina o wola malo fia. Ele ise taimi. O te ato toa ai i le lalolangi le nei. Paune mea o te mautinoa, o te oti, o te ola, mai o te oti foi, o au o le tangata tau mawhai, ato o toa le ola, mo se me sili a o iai le soifuanga ma le ola. Nei se temi o te Faapea ai o sao ato toa, ma o tonu ato toa, hau to tele tatu Faapea o le latu ava ai ia latu, ma le latu sila, ua ato toa i latu. Ia o wai, ia ele ai, Faapea rongona, o te toi whatalo whatu e te oe le suafa manu malo tatu tua silese. Ia lena, Tors frua so kuso, ia. Le ai sole. Tors fur pes tortas. O ai na fai atu ia o tortas se tors frua so kuso. So le. So i roto fa se tors tasi aso masina nei. Tors se furu a lua iwa nei tors furtae au. Tor tasi le aso. E leo te vai tu lau kalena tor tasi aso. Se i whaluina mes, ia lena, leo te mana, ia isi la isi tanga te wha mai tors furu, o lona winga.
o le kalena i utaiala le o aini se o tatou. E manaia, le tatou feseta ia i lungo le laina. Mana tua fo ia so tatou a o ngai laiti. Peo knuckles, peo knuckles i o tatou e whaonga i ai mo le kalena, mo mea patu mo mea omo tatou lima. Peo kalena na sa whaonga ina tatou iaso ia. Lea la tau whai atu e lau kalena, a lea vina mea tatou ai tife me turu rato. Ioi, tasi la lea le malama. Ioi, ia le na. Ioi, o le aso to na i lena te anei. Te fia a iei events fo i o te alu o te awai. O le mea o le peise tau o se tau sala night. Peise lu au. Ioi, a se tasi fo i o e kalesia, a le matou pulenga. Ioi, i tutonu. Ia sa fai ai ma pule o tau samaanga, ia se tasi fo i o li o ilonga le tatou por kalam fo so le pule ia o tapuala ia ma fofonga o le aso. Ioi, iai nei me tāua no tilo mo ma tawina, i le fo iaso. Ia no fai atu, Samoa o mea uma e te anga iai, o fale a onga, mea uma i lau wa ai, ma lau mata. A lau Masani lea, a o no walu i mea. O te mata winga o tangata. E tasi ala wa ai tangata, volele e te vai atu e ata mai luma. A o le matua tinga ina o e tua, o le matua whainga o e pena. Tele tangata whapena, no matawina, e talanoa mai ata mai Faapea, a o tua atu, e le Manuia. E moni rau tala le whati ati, e tasi ana upama ai soifuanga ma le larolangi, e Faapena, e Faapena winga o soifuanga ma le olanga. Ai, o fifia, o matawina, le lango o tangata, i le alava whaamoemoe, o e kālesia malolosi, ia ma e kālesia vai, o matoula le isi e kālesia sili na vai, na matou awai atu, iai, le winga la utala e vai, i le tūtau se leni ASEA, fto a whaavai sia matou tamai au lotu ana nafi. Not so long ago. Ai pe o le whaamoemoe au sia matou whaifi au, ia masia matou fo tamai au lotu. E le o le lima vai ma le mativa nofo. O le vai au wai. O le mativa a wai. Aisea, leanga e mawhai na malosi, pēr maso o na malosi ai, le tangata malosi. I le vai malana tutu watu. I le vai malana taumwhai e lango watu. Fale onga tele lana, fale onga matu tele matawina ai le lima vai, ia ma le lotu fto a fatu. Ai pe tala, pe lua tala se mea mawhai ono matu fo ai. Ta te fo i fia, ua whai so ta sao. Ua whai so ta sao. Ia, e ui na o e kālesia malolosi o le nei pulenga ua loa tausanga. Ia, au sia matu a mio fato a fatua na nafi. Al fale o tele le o ina i mato. E le ngata tala vou sia matou fai fi au, sia on fatua, o le mea lava lea o le tau mawhai, tausi le vā fia ngai, ma i lātou mātutua e le ngā luenga. Mai kāle sia malolosi, o fai fi au malolosi, popoto a tamamai, mātou te tau mawhai e tu iai sia mātou fo i ngā luenga. Ina i matauina se mea o ngā mo i matou. O le whalaonga nā mo le aso tō na intelidei. I le matangofia o tāpenanga fo i lea kālesia, sa whai ei fafo. It was an outdoor event. Matangofia le tau e le o titaritonu ana whape tō bause timu ia e ono a whaina i tāpenanga si a kālesia petai i umane Manuia,
O te alu esela, na umalosia matu sosoani na fai. O na mau eselo le tuli mai langa no foi olo i le tautua si fongotai au fo le tio. A leina ma vaveo ese mai, a maua nei la tala, toru se fulu fitu afe, ia le tupe na maua a le kalesia, ia isi la tu sa ilinga o se mea matango fie, ia mo le tuailenga ang Faafetai le tatu tautua mle aunanga, i le sunga le Faafengainga pausa Thompson ma le fatua, ia ma le mamalu o le kalesia i ona vaenga uma, ia ma ona i tutino ese, ia sa matauina lava, ia le taufau i lafo maa ma lafo aso, i le tautuaina o le tu i fafo, o le kalesia. A o iei le mai melea, ia, o matauina, o ka o kae le mea pe o leo sau wha mai le mea o lea, fo ili ngō le mea leo pe ua amata mi Samoa. O le tausala online. Ioi, wa pe wangi mai wha amatangi wha tau le sau o le mea lea. Ioi, o lea, o le tausala online. Au le winga i o mea nei o le social media, whaonga tatau. Ioi, ai le ai se fio anga e mauai, i o lalo, e le se i lalo i fōr se lau afe. Le lalo i fōr se lau afe tā la. I'm talking about Samoan currency. Tā la. Ia, a Faapea la ta te fsosa ne se lau tā la Amerika, o no winga toru se lau, la ta toru se lua se lau waru se fulu, lua se lau fitu se fulu, ia le tupe Samoa e mauai. Ai pe o le winga leo la utala a matatu e Faapea la utautua. Samoa, ia o le nā. Po o fea e whai ai, ai o au wala e au mai e le atua e whaatino i nai, ia le whaatala ula atu o tātou atunu, e kālesia o fioanga o i tu malo, ma so se whaalapu tonga. Tasi la le mele o tātou matawina. Samoa. Po le ala vale whainga tātou te whai a i le soifuanga ma le ola nei. O le me sili a tātou te ola ma tātou te vivi i le atua. Ona o ana whainga, o ana a wala e maua e le tangata soifua. Ia a wala e mawhai ai ona whaatino ina. Ia mea mo le sitia. Po le alawa, ai Faafetai tele i le vaenga. O le fioanga o tua i sale a panga. Fato au matfoi ia le kalapulaka pi, kalapta alo vaiala. Lo vai et fu o muri vai sa fata. O ai sinu. E pe ono e sole ia bo meo a. E ono e pe fitu oka le mole meo tau sala online. Ai o te tari tonu e fai ngō fie na fai mai Samoa. Nei lo le fai atu e tātou i fafonei. Ia si tātou tilpea. Si tātou tilpea. Ia o po fia lava e. Ai mo o e mau. Le tangata Samoa o lo i fafo. O le wha moe au nei tātou a inga i Samoa. Ia o mai le lato tau wala au ia te oe. Se au le alo. Au le alo to ele tātou. Ia pe o mai mea Faapea. Pe ana o fai atu le tātou atunu. Ai mai se a tātou nei fafo. E fai loni mail a inga nuu mafioanga e ka le sia. Ai te le participate. E te langona i o tino, you don't feel comfortable. You don't feel right. You don't feel good knowing that you didn't participate. Ele se langona whaangai e tia. It's not an overwhelming feeling. Ia tu langa whapena. Pe o ai mai se alo tātou atunu. Ai ele se mea volele apa i mai tilo ai whaalongo to ele se tupe. Then don't do it. Ai au le tau mawhai e la asia ona
e valaau ai si o tatuaiga vaai ia sisi foʻi taimi seʻi laga ua lē o faatasi foʻi le futia ma le umele toaʻu manei atu togi atu pili ma le matuaiga ia o talafega i sisi taimi ia pe seʻi lafoti se tupe mulimuli ia lea lea faina ona faiga o leā le faaletonu ona ia se mea manai ai o le mea foʻi le makamaka aku a le tv la aga o se tv e pupula mai o le kake makamaka aku ai mea ia gaga makamaka e leise mea ia o tasi lalana mea tate whaalongo, tate nofo, tate ola. Tate whaalongo tu tatino pe mangiso. Pe mangiso tatino te whaalongo tu pe le sao le ola. Pe whaale sao le soifuanga mle ola. Ia pe sa ili fesoasoa ni mai lo tatou atunuu. Ia ai le ai sota sao. O le tā ua i o lea mea le soifuanga mle ola. Ia, o manatu Faapea na se tala o te amata mea le nei tae au. Ai alo tali tonunga le atunuu ia, o tātou uma, o oe o le tangata soifua, o au o le tangata ola. O le natura fo i leo tāua. E oe. Aua ni whaalango i lo lima vai, po le tatu le tango lima, manatua. O le lima vai, ma le tango lima. Pe i e tala whea ngai upu e le, ai alu nesa ili le wingo le upu mativa. Na e lolola ia le iai, o le mea wha le atua, le upu na, o le mativa. E po a mea ua ngao ai o e mau, e toe mati le vā na. O le mea o le upu e wha le nganga non whaing, a e alu voi lai te vai i le launga, voi le Masani tatu whaing mai, o le launga ai e sulunga o le maunga. E a mata, a mu ia e mati tiva. Taua sa mona i mena ia molo soifua malo wola tatou la ia pi e Masani ona alo i mea Faapea e valaau mai o Samoa ia pe valaau mai nuu mafioanga pe lua se fulutala pe se fulutala pe tele tuli ina pa i le afe tele paua God knows your heart, our hearts malama le lele atua a o lou a au foa o lou au tatu tele matitiva se lauta la e ave o le fale o tele le mo tatu fanau tonu le le ai ma o ai tatu fanau so le so ia le ola ai au le ola mata ai sia ia ora na le anga le ai se tatu tu fa maunga le ai se e mau mea pea i taimi uma e le ai se isi e tango atu o fau sa sanga le akiautu tumu tupe lena e te mi te tango tu le akiautu ua below zero e le na le tau e below zero tango tu tatu ua overdraw le akiautu na lo tala i te mi below zero le akiautu tatu po le alava le na tu le below zero tatu po le overdraw le akiautu God's provide. Ili Faapea sia o tavaai se Samoa. Ua nofo i lalo o le. Ua nofo i lalo ua laupapa. Nofo i lalo e fau isi atunu a tatou. E mo ia ua iai le teminei. Pa tele to tele. Se vangai te Samoa ua fui le tau le mea. On drugs. Se vangai to ngata na to ai maua i se Samoa. A on meo le Samoa fi nau ma le Samoa fi nga. E tele maua ni no fuanga Faapea. Na, ia, Samoa le tunu ue o manatu ni te ua mamau ese ma le amatanga Masani o lau tautua mo o le taimi e o mai ai le valaau pa ia le atua ia te oe mau. Ia matatu uma. Ia isi wa o to siaki atu nei pi o le ua mau i le foi numero se laus fululima. Se laus fululima i latou maliliu ia i lea te le lopo latou ngā whamatala ia le afifo i lea na mu ai maui ai o ilingo le siri. No mata na nei. Mia se teimi o le piu mo le Channel 7 lana latu toi play mainga le.
e matautia. Tau mata lele ia lea nei. Matautia lea whaalawelawe. Mai o le tala whaasolo pito ia Amerika mo na stete. Le mū lea na mū ai. O le wawai, la wawai le mea pōngi ta ilo i te atu le vai umai le mū na mū eso koma ma komoro. Io e la haina. Thank you, Lisi. La haina. Te le siso tatu na mata i aso. Ai o le video o mata e iana nei. E whanga e tia le mawhauwhau. Pua pōngi sā a tō le mea tala lia nei o ma le sound o wa le ka vai atu le feo sofi o tangata ma peo ta tilo o se mea peo tau ese o ta mawhauwhaunga. Peo tau sui o ta mawhauwhaunga o le mea pe se mea hei u te musu e whapea nā o mawhauwhaunga. Ai o le mea tā ua le atunu se lau se furulima i lātou ua tūlai mai i le teminei, i lātou o lea ua iai le confirmation i lātou mariliu se lau se furulima. Po le tolu e aso talu ai, lua tolu aso nei ele i toe maua se tino maliu, aena o tangata misi, o loo misi pea, le whaitau walu se lau, whaitau wiva se lau, pe o at 40 over 1,000 missing, remain missing le tala o lo au mai i to tonu o le stete o Hawaii. Ia ni tatu whaanoa noa i tala. A pe ia nau whai atu le tatu tautua. E le paufu lai i New Zealand, Australia, o lo tatu a Taunu'u. Ia le foi, le ngata o Samoa i sifo, le malo tutu o Tasi, tutuila Manuia, le umi atu nei, ia mo meo whainu ngā Vaaaoao. O tau mawhai lava e prevent. Prevent mai le tatou atu i wha mai. Ia o whainu ngā Vaaaoao, le o whainu ngā Vaaaoao o le mūmū. Le mawelto i ngā wha mai, o le mūmū te tupa. Ia na ngā tala tawa ai ia tu i ngā wha mai mūmū tupa. I aso ia. Ia le lafu tawa i tuni, le fua amata isi whainu ngā Vaaaoao. E tau mawhai lava. An mele Manuia ai tātou te Faafetai ai atunu te tele o laulangi o lo latou sao i mo meo o medications o Vaaaoao ia o ta Tuilaepa ana le vave maua se Vaaaoao o le COVID-19 ai longa o tau vai mai ia tau. Langa na whaatolu na maua o le COVID. Maua whaatolu o le COVID. Ale hata tia mai i whangfu halao na toe mawai lo mahalosi. Alu winga lau le tala, ana le whaia nei matapena ina nei atunu te tele, masai e nisi ata mamai o le lalolangi se Vaaaoao. E le se lau tala le whai atu. Tau te leo whafsanga i temi nei. Le lofo e po walevan e alu oe le te matamtamai. Le lofo po walevan tatu o. Ale halal me pese le pese Faafetai. Au iese si o whanoa noa e tutono le li o whale ainga. Au iese si e te sila fia e le la talata ai e te loa ua pai iai le Vaaaoao lea. E o le vaenga leo lau tautua e tātou te pai uma i langona ia o a langona. E le iese si o tātou e tūwha maunga. E o mai teimi pōngi sā ma teimi o whaanoa noanga. O le mea tātou te iloa. O loo iai lea nganga ma whana o le atua. Ma rorosi e tātou. O lona winga, pese tā inatu mo tātou te minei. Ia, tātou te tau whai si i whatasi le nganga Faafetai i le atua. O na ua tō e sea le tō aiti ai whaatoe le tō atele o i tātou. Ia le tūsi me la whafonga. Ia, o le pese lea. Mo mori ai alo whaanga o si ufonga o taia fōu ma whamasianga. Mo oele na te whafonga mai. O loo Valaauina nisi e te silafia mai loa. Usi mai le whafo.
si fo matango fia au fai pese au tala vou mai le kanisi e whakasā I le fio anga o Tuilaepa I whaleata fe ni o Tuilaepa ia e tūlalata lava anga I le tūtauranga a o le tūmalo whaleata ia e iai ia si fasi ai lea ua taua o Tuilaepa ne lai ela na au fai pese lea mo le sila fia I pea e lo tātou Taunu'u ina ua fasu mat 5 minute te ai le tūla e ono ia iai me tāua iai tātou malo Masani ia o le se taimi o le tā o le tūla le ua to suma 5 minute e o le valu le lava le taimi ia e mafuta mai foi tātou malo Masani tātou wō mpaanga ia o le Fetalaiga ia sale aula ia salu malo o Alofipo ia po le Fetalaiga ia Vaaaoao salu malo o Alofipo ia o le aao Tusitusi o le tātou ainga whaupawhai e le whatutua I le atua Samoa ia moa Faatatalanoaga Masani pi e tele lava ma ngai le Faatatalanoa I totonu o le lio o le ainga whaupawhai wa pi o ia le vai malima I ai ia le tamatai palemia ia e male sui palemia o le taitai fono ia ma le vasenga wa pi o le whatutua I le atua Samoa le o lo tūntangi o lo le teminei I le Faatautaia o le sā o Samoa ia e lava lasi sila fia o le sunga le Tusi a wā o lo nu mia I totonu ia o tau pulenga ia mataimi uma Faapea ia e mai se fo I tāpenanga o le whalau iloa o lo whaia I le teminei Salupo to I lua vai aso a o le whaia ia whaataunuina le whainga palota lai titi ia ai tu malo ia tolu pe ona ia le vaafonti whangaloa ia Faapea fo'i ia le tu malo si umu ia tainane fo'i ia le whale ata wha whengai malingoa matua ia ale vena ale ia tu'u'u ana si tu'u'u ia ma le sunga fo'i po le Fetalaiga ia mau'u pue mai si osi pue mai ia ai le mawhai fo'i o na tua I lalo I sui fo'i o I lātou I le ngata o le sui tutu a Tasi ia le sunga ia o lo tamo e mai I le tumalo si umu ia Faapea fo'i le sui o lea sa amata mai tutu o Tasi ia o le la ua maua ia o le constitution political something le ngo le party fo o le ala o le tamo I lalo o le whaamalu o le party fo na ia le sunga fo ia sau pe o le te loa I le suafa sau ia e mai se fo'i ia le to'olua o sui mai I whaleata le o toe mamaola ia ona tātou vai le whaatinoina a pe o tāua ona tele lani mea o le a whaalau ilo mai e le tātou malo o le nei Afiafi ia wapi o ia le na o lea o lo o iai tonu ia o whewa inga ia ma le whaalau iloa o lo o a le vana whaalongo pe mana fo I ta pena ia le whaalau iloa ia a le hero pipi ma I latou tāua o teimi umai e whitau iai le meo le tau whai sa ili a vanoa o vaenga umai lua po vaenga ua lua tolu nei vaenga ia e le whaititia le meo a vanoa sa ili ina ia e le ia sisi e tau sini o ina ia tūlua pe tū tolu tau sini o umalava ina ia maua le manu malo a o le tūlae iwa o le valu ma te talanoa tuai ma le au Tusitusi o le fast ia po le whatutu I le tusam ia o le tūlae iwa ia o ma talanoa Masani fo'i ma le tamatai po le Fetalaiga ia Tupa'i Marchetta Sanft-Levy I le maunanga Masani e whai ua I lo soifua maloloina ala le ASEA ia e pe tele lava se ma talanoa I mo mau issues o lo whiangai mo tātou tangata I le teminei o le tūrala iwa ia o le a whaataunu nai ia se ma talanoanga I le vaenga le na o lo e tau
tele sa utala ya nga ile ta fole le o tena nau ne ia tatu te tala no ini nei mta uputu ai. Ina ia mawhai awane ina tia i lalo le fala po lalo le kapeta i lau whafunga. Mena na tele i ala utala noa i fesuia inga a le malo taluai ma le tele o menta sui. Tele o menta sui se ia o mani niwei temi. O le nau ta inga lavo o lau tautua ma la o unanga. Awane i saluina me i lalo mana lilo ai, mana tia i lalo o le fala. Ma tātou le tue wa ai, ma te i a lea uanga loma atu le wa ai. Ai le le i a le tātou whai ma toso ma i fafo. Tātou te mata to toa i mea nei. Ai le i lilo atu le wa ai. Ai le mawhai o na mau atu i le wa ai. Ia, pe fuila o na iai o te fia tala noa la vai ta opule i le misela. E ui ina faisi, ala no u to e fia tala noa iai i le misela. Faitau miliona tupe na momoli atu i atunu i fafo. Petai. Ai ai si tala a le fu isa fai mal tai o le malo ina vai te mi leo te matawina. O fainga a la taura vaia po le hero pipi. Le foi lau te whamtalatu. O fainga ale matu fo i fainga malo. Matu te le vava ai ini nai tangata. O lono winga o le tala. A Faapea o le feitau miliona tu peia na lafo atu. Mo i la tou na la vivea tangata i le misela. Fai mai la le mafaufaunga o le malo taluai. Le tupe le na instead o le whaonga o le tupe ia i la tou na mali liu alo mawhanau. E ta tau o na fai se whainga e Manuia ai le atunu lau tele i tupe ia. E le mawhai na ngalo ia teau mai o te le tamputu wala i salu lalo le kapeta. Manai e whainga o le tala. E manai le whainga o le tala pat pau o lea. Tatu te le o mautinoa i tala o le tupe o lea vai tausanga, valea vai tausanga. Po o ana fea na ali ai le whaitau miliona o tupe na whai mea alo whatuai at nuu te telo lalangi. Ai mai se fo i tama whanau a Samoa i so staffa. Po o fea tonu, pe o whailu, po o fea se au wala naru iai. Ia po fea ni vai paipa, po fea ni au wala ngā lue, leima se mea o ai te mais mai e tupe ia. O mawhai o na au mai e tupe ia ole. Ai o mea ia te tau on tatu tala no iei, ma wha manino pea. O i tonu, lea lana tu lai mei mo meo fast supporters. O fast supporters, tangata ia na lango ina. Lango rea lava i pepese na isi fo iuso ma na isi tu whawhine. E le i aise sao o tangata Samoa. O lea lava i whaafonga mai lea tunu ue. Tasi lea mea na tū lai mā losi ai ia fast supporters mai tutuila Manua. Tutuila Manua Amerika Samoa. Alu watu ai pai late mea ai. Mea ai tu apa, o mea ai aisa, o mea ai fast supporters New Zealand. Alu atu le tupe. Fast supporters i Australia. Alu atu le tupe. Fast supporters America. E ila ule tau talatu. Eoi. O mātou tiu te na whai na lango. O le alal men tatu wa ai ai. A whai na lafo atu le 4 miliona, ma 4 miliona, ile, ai le iloa i le tala o le tupe Faatatau, po le tala o le tupe Faatatau, po le tala toe Faapo, po le tala o le tupe, le i ono ai lunga, se mea tau tupe o le misela. Pau ale o le tala na tatu whalongo iai, o le matou whainga, mātou te le va ai i tangata tu ai titi i a Manuia i se tupe. A lea tau te lo uma, o tupe na vatu, o tupe whaanganga na ala na vatu, mo i la tau na mawhatia alo ma whanau. Ia matapena ini si vanga, o le misela. Petai, ele i whapena o na whai.
Na au mai lava o upu ia matala. Le loa e Samoa. I le tala o le tupe, o le tala whaatatau o le tupe, po se tala whaopopo o le tupe, never. E le i apia whaatasi ai se tala. Pe whapea fo ia o le awala ngā lua le isa vai. O le awala lea watu i sa le longa tau whea. Ia le na whaonga i le tatu tupe lea o le misela. E le ai ma se mea tasi whapena. E oe, na tule mai. O le alanga nguru leo le atunu. Ai ala no fia o te tala noa i le misela. Nang fai o le mea e fau mai. E fau lata mai nei. Pe o le misela le mea lata mai e se ai tupe o le manu Samoa, e se ai tupe o le tsunami. Pe o le o te tala noa lava uia i le mea lea, ia manino pea. Samoa. O lea o te tala noa tu i se tūlanga ina mwhai, o na tātou tofu o i ma tātou tala noa, ma tātou whai tau. Ana ia o le matau po seri fo le Australia, seri o taula papa le na malona tau mwhai e tu whaatasia, tala o tupe o le misela. To te sira fia make sense, i le vaai le malo, le vaai le lau te lenga o Samoa. Make sense. Ma nei a fo i lau tu tilo, ma lau vai. Lata le torus furu fase furu miliona. Tupe na ngale leia tuai, e le ngata o atunu te tele, o whala potpotonga, o Samoa iso o se tafa. Leiloa. Leiloa po fea o iai. Ai le te taulan tatou ngungu ai mea ia. Faafetai, Faafetai lau fionga e te akonotoina, sanga por tele, Faafetai te tele mo. Ia, whataro fo ia lua i Vale, o tuana i mata, Mikaele te vanga, o Amelia Faamoana, Tasi, patosina, le la le lei o lo ainga. Faafetai o lo mafta mai, Farosa muri au maseli i, ia sulu fale ese a voa, ani toa Paul Siaminko, ma lo Faafetai. Ia na, pe o le mena le ona utam fai i le vaenga le o la utautua, o te fia tala noa pe i mea ia. Ina ia aua na ingalo atu i lau vaai. Aua na inimo atu i lau vaai. Mea ia, ASEA. Nea te whalongolongo mai. Whaina lafo lau ma o tau ia mai i Amerika Samoa. Te le i o roto sau le mea lea. ASEA, na o vaai le le atua. Pai late mea ai oka. La unga mea ai le mena matu. New Zealand, Australia, Hawaii, la for tupe through the service from all the fast supporters around the world. Ele me faina tu o ilalo o le tu ngala mepa. Le tau o le tautua o tau Samoa ai tau malele. Lai moni mau uma i ai le tātou me malo o lo tūle merite mni. Lai ma e a fo e tari tonu le iai ia le tamaitai pāle mia i le tau a fua maia le ani tupe. Le ai se milionea tūlanga ese se tele ni ana tupe. E mo ia i la tūne i tupe. Ai le ni tupe mawhai ai o na whaatino ina se vaenga whaupwhai. E ono tūla i mai e na te foeina le sao Samoa. E le aise si. E le ai ma seisi fia me o la auli. O le fonga fetalai. O le sui pale mia. E ai ala to tupe. Ai na o tupe ai ngā whatia ai o la to li o whale ainga. Na o tupea o tu mawhai o na sefe mo la tu lava mana onga. Le ai ma seisi o ilatou e iei se tupe ngā whati ai se apa mai e whaia se mea sili mo le atunu atua. None of them. Lewa utala no sa o atua whapeto. Na ala na mawhai o na whai ina o mai whaatasi Samoa
I tu uma o le lalolangi. O ina na Taunu'u ane mea lea. O ina na tau o le miti lea. Io e. Langa e mawhai ana ngā rue lato. Ai vai atu lola uma tupe e whapesole. Ale la tele tupe le ele fofuanga nei ai ngana whai. Io e. E ni fofuanga nei ai ngana. Ele whapea au whaipule, ele whapea au minstana tūna e. Ele ai masisi o tātou o i Samoa e tū. E tūlanga ese se tūla i mai o se milione. Peo nei atu no. Io e. Ele ai masisi. Ai na tasi lava le mea na mawhai ai. O le manatu alofa i le atu. Au ana mena mawhai ai. Ia le lanta tova ai. E fia fo i le siaki na ave. Fasa o mai au sisi. Na ova i atu pe ua whao ngā mo meo o ato fu e umo. Io e. O si apa pisupo. O si apa supokeli. O si apa kempai. O si apa o si tangasuka. O si oe whalau mata. Ia mare toru se lautala. Ta ilo pe sa toru se lau pe lima se lautala. Ale a inga. A inga o i a inga. A inga na o iai le vala au. E na o i se mea le malo taruai. Na o i se sene se tasi po le a se mea na whai ai. Samoa te pe ua umi le tala o le mea lea. O te le tu ua ina ia lalo le fala ma ngalo atuai. Eoi. Te nau nau e tala noa pea ma u tala noa pea ma u tala noa pea i le mea lea. Ina ia mawhai o nā. Ina ia mawhai na o ina le lei tūpulanga o Samoa o lo tau mawhai mai o anga i mai. Eoi. Ele se tau te o le whalea onga le mea lea ta pena atua. Eoi. O te le o whai atu se mea ina ia leanga seisi, pe leanga seisi, ai o le tātou tilo i le natura o mea o le fuafuanga. Eoi. Sa o te le tu una lau whaafofonga ina ia ngalo i ate o e mea ia. O te naunau lava ina ia malama ma awane i ave sea i oe mea ia matatu. ASEA, e tūla i mai fo i leisi au ngā tupulanga. E tūla i mai fo i leisi au ngā tupulanga. E le wha maoni fo. Faafetai tala, fo brand, ia e saola, le la wha maoni lau tala. O le ato mea ai, ma le toru se lau tala. Ioe. Faafetai ia i tātou ie langlango mai. Ioe. O le ato mea ai, tumu le leili ato fu e umu. Ea, e sao au pe se wha sao mai au sesi. Noe. Tumu le lei, pe o i la tou, nai tama whanau o le Taunu'u tutuila, whainga malo tutuila, nālu watu ai le pai late mea ai. Eoi. Watu ai. O le a le lango, le a se talan tatu wa ai ia i la tou, na mali liu walo mawhanau. Tatu wa ia isi, fetangisi. Eoi. Tatu wa isi ngari, ale me mali e sau e male mea. O le fōringa mai e varu se furu, ai whai mai, uat o watu male se lau tangata, na watu i whaelo atu, ai le i au mai i tala i o e alwhal mai. E uma e le tūwhanga mea ai lea, ma i la tōna pa i atu ma whaelo atu, o la tō walo ma whanau na mali liu le melea. Whaita wae, ua silia mari se lau mon tupu tangata mali liu. Pei ana ufai atu le Taunu'u e tā uara tātu to e o i mea ia. Ina ia aua ne i ngalo i ate oe. Eoe. ASEA. E le whaingo fie le mea ta o le alofa i le Taunu'u. Ia. E le whaingo fie. E le whaingo fie o na tātou talanoa i le mea o lea. O le alo lofa. Langa ia i ale to i ngā whamatalanga fu le mai le anga. Ia tu ngā whamatalanga fu le se alu le lelo taimi lo ainga. Ai fa lelo ainga o te pupufu i mea o malo Samoa i o malo Faitele. Ai te loa. O i
A tātou o ni tau te mata le lei ma tātou whaalongolongo le lei tala o Tupa'i. Na e malama ai le manino ai. Ne ai e whai asi te le o le whiau e tala mai. E tala mai mo le meo le alofa i le lau te lenga o tangata. E le na o tātou atu, tātou wa airi tangata fia ai na tupu ai le o le alofa. E le o le nā. E le o tu inga mea le nā. A o lau whai unga to give away something from you for somebody. O le se senga le nā. O lau decision making e give away ye se mea te wha me melo iai. Na e te tonu le te leo le se senga. O a me e te nau e te manu iai e wha me melo iai a e tau whai e ave Manuia i le sangata. Har tala, whainga tāre tarana. Le mea, sita mai tala le lau whai, te loa. E ona matu ainga, pe tau whape nā i si taimi i lo tō rua ma lau whanau. E uma mea taua, po ai tangata e latu se mea, po lea se mea taua, se ia vanga nā lava, wo le mau se mea. E uma i le tua na whamisole, se pe yari o kaka mau mea ri, la uma mea raka ko ai ngari. A o ina tonu a fua i mon mo tangata na te, o le mea tumu i lona fatu. Ai ma whaina give away. E ma whaina ave, e ma whaina fōai. O tu inga mea na se antupu ia tātou. A le whainga la le lena whai e le. E le malo o lo tūlai mai. Ia le peu tātou wa mata malava. Peu emotional. Ua peu emotional tangata na present iai le atomnea ai. Mari tōru se lau tāla. Ele o se mea na whaifole le whaanganga ina ia pālota mai tusa po le mea na pearuara tangata ia e pālota i le mea pālota ai. But here is the educational thoughts. Ma faufaunga whaafaleaonga. Na ta pena i le vaisua lea. Ia whai ma whaleaonga i tangata uma o lea. Whai se mea ina ia mawhai o na moli ai le moni o le alofa e ola i le istangata. Tātou te nau uma e Manuia o tātou ainga. Tātou nau le eise ka valea e Faapea ru mau ana me ai le ola lona ainga. Le tātou te vai mua lava. Olo tātou sosoni i le istangata ina ua Manuia o tātou ainga. Ale aunga foi le tu le so o le tātou wha umai te lo por kalame. I le tātou malo o ni wha momoina lo ainga. E te wha mua i la tou na tuuina oe i le nofuanga na. Na wha mua lea e le atua. O tou langa o lo tou wala awina. Na wala awina o tou. Ina ia mawhai o no tou la vea i le Taunu'u o Samoa. O lo tou wala awina na. Ai a wala au la o tou a tu foi tau sili musa lo tou tam whai ati ai o tou lava ainga. I don't think so. O te taritonu, e leo se mafua anga le leile na. A o le lu i tele ale o te lu i nai, ia le tatu whainga malo o lo tūla mai ni te minei. O le lu i tele ale o te lu i tele i nai, o te lu i na tele nai le tatu whainga malo. Aua ni i nau, ia whaafe i lafi o tau tafta whamauta. Ia si i tia o tau whale ni mention ni winga ese. I o tau whea i ni ta vale tofu o lua ma le whanau ma ta vale. E le o le nā le wha moe o le tata whainga malo. E le o le nā. O lautou ana vatau ua ave i le Taunu'u. Se o lo pala tātou. E o lo pala tātou ina ia.
ina ia tū le lei le atunu'u o Samoa. But here is the thing. E whai mai ale nā tūra o le soifuanga ma le ola. So se mea e iai le lei, e iai fo i le leanga. Ioe. A o ina tūla i mai tūranga le lei, e le ma whai fo i ona mālolo ai le leanga. Ai a o ina tātou wha maoni i le lei, e fiu leanga, e le maloina. E fiu leanga e tau mawhai mai fo i sona sao, e le manu maloina. ASEA, e tonu roi loutu finangalo, loutu wala awina. Io na. Io. O fia o toi talanoa i le mele o le tsunami. O na tsunami, o mamau te le tua tsunami. O fia o toi talanoa i le mele o le whamai, misela. E le ngata o le lata mai, o le teimina tupu ai. Ai a utova ai e Samoa. E iai a fuanga o mea, e le upu o pese le e whakasai, le tutupu fua mea whapena. Oso ale misela na o Samoa i le Pasifika atua. Ioi. Oso ale misela na o Samoa lava. Le lave ai tuila Manua, ni Amerika Samoa. Le lave ane ai Tonga, le lave ane ai Fiji. Fato alave vea umane ia i le COVID-19. A o le misela itself, no tato mata le iai. O le fesili, ASEA. O a mafuanga o neimea. Ioi. Na apatu le watu nuk te tele. Apatu, o whala potonga. Na whamaoni iai. O le fesili. Sa iai se transparency. Na occur le accountability. Did you ever see the good governance? Nena. Ora o fe au le Afiafi nei. O le fe au toi whaamanatu. Pe ua leva, pe ua omi, pe ua. O wane ngalo ia te o e Samoa. So se mea lava. E elo na mafu anga tau. Ioi. O soale misela na o Samoa na Afiai. Ioi. Tupu ai ale foi numera, se fulu, lua se fulu, toru se fulu, fa se fulu, ko malaititi, to e oso, lima se fulu, ono se fulu, fitu se fulu, a te roi lima no tata feoti se mea, te whala lave. That's a big number. That's a lot of people. Ale wo o le vatu se fulu. Wo o ili se lau, ila tona mali liu. Mena le ute fia o te toe tala no ili vai sua lea. Ina ia whaamanatu pēe lau whaafunga anga Samoa. O le whai numera varu se furu, varu su tolu, varu su fitu, varu se furu uiva, se lau mo tupu. E lese ta mai whai numera. Pe a fua i la tōna le whaala lave whaala natura len tupu at nei maui Hawaii. Se lau se furu wha, se lau su lima, ne whai numera lea ua ngatai i la tō mariliu, ua maua tino mariliu. Na fua le foi numero Samoa na mariliu fa mai lea. Ai tu te loa, o le mesili na whainga tā, i le wha mai. Mai ue pe ana o se wha mai e tō e se ai i la tō ua loa le soifua. Ua o i ai le tūlanga fo lea, ua ta tau i ele maliu ma leo ti ASEA, ua leva le soifua i le whunga i lele. Pei tai, na wha i a le tino pepe. Le moto, le fua moto, o i la tu tele i wa aia le sua malie o le soifua ma leo la.
Ai. Tasi na me tau o fe au lea. Ele ngata sa failava e faile i latu ua matua ua leva u tele lo latu taimi i lunga whanga ele. Ua o fo taimi ua lava le latu soifua mene ula ua tauna o. Ai faia le majority o i latu na mani liu. Some of them are brand new. So, ele i va ai le mele tu te le i enjoyinga le suamalie ma le matango fie o lalulangi. Awa vese tuale ola. Nanga le ia tu leo ne tu nu i tupe. Mo i la tu, at least something for each one of them. Ele i tupu. Ele i tu la i mai se mea whapena. Ala nga Faafetai tele le i le maloro tu la i mai le temine. O sa na o lo tu la i mai. O le ale sa o lo tu la i mai. Tau whai o le ngadua ngā lofa. Na manino lava, tau tele i whai e whato sinai manatu malangona. A o le mea na whapupula tu ia Samoa. O le awala sao ma le whaamaoni e ao o na tautua ai Samoa. O isisi o whaitio fo ipo o. E ala na whaitio ona o leo te toi tam whai whaamanino, whaamalamalama, nei vaenga ia. Ai ma taula utala lea. Ma taula utala le la whea Samoa. O le whaupunga lavana au mai. O le matu taupulenga le matu fo i malo i le vaitemili na. Matu te le va ai ini nei tangata to ala iti. Na tuli lo le fesili. A o ala le fa inga o se numera to te va ai. O le au telenga o le atunu. A fai to te va ai le au telenga o le atunu. O fea o le tala o le tupe o ali ai lunga lo tau whangaina o tupe ia. O fea o tala o le tupe o le atunu taluai. Ma le whenga malo taluai. O ali ai lunga tupe ia o le misela. Pe a fai o lea o tau whangaina mo le manuia o Samoa Atua. Ai to o fia fo ini Samoa ua manuia i lau tau whaatatau lea. O le vai tele le nā o whaupunga lea. O lau tau lava a nava tau te le tilo. Ia, ai se fesili foi. A le tilo la ia inga. A o ai e whai mea lofa i tamaiti ua marili. Alu toto. O isi ia pa le mia, o isi ia minista, o isi e va ai le malo Samoa. Ai pa ngālava. La tau te le i va ai i le mata o le la. La tu te le i enjoy le life ma leo langa. Aia, o whale tonu ai i ona o le whaamai lea. Ia, e le fesili po ai na mafuai, e leo sa uwhi au lena. E leo sa uwhi au fesili po ai na mafuai le whaamai. E pa wasi au tua lalo. Sa moa awani ngalo ia te utou. Le tala whaasolopito le melea. Awani ngalo ia te oi sa moa e o mai le temine. O tiute ma ufaifa. Mena le ta ua whaamalam lama. Vai fa utele o whale a ngāz blava sisi. E se mea te leo te tam whai whaamalam lama lau whaafafonga le atunu ue. Ai se ana fu e ai mea ai atu fu e umu. Matufa. Ai se ana mori ai le tino i tupe tai toru se lau le ainga. E a fu ai sea. E leo se whaatou sina. Mena le mwhai na ave se lo suit mea. Ai sea. Mea la e whai mai ina ua. So le ua ngau le alofa.
Faafefea na maliu ma oti le tangata ai le ai se mea alofa e avi ai. Ia. Ore na, o te manatu, ia mata whapena tautua ia te oe, ile misela lava ia. Samoa e lele ia tātou tiro to toa, oe, ina i mata upu ia, ina ia awane i whaingofie ia te oe, na ngalo mea na tupu i lofo i vai taimi, ma na taimi o lo so i fua, ma na wola. A ia mumu, ma suru e mumu, ia te oe ma tato uma. Decision making, a le tangata so i fua, na mafua ai, na le tonu, matura i mai, ASEA, ina ua se le whaai unga. E ala na whita tangata e mai lunga i. Ma whai mai ala tu tala i a tia. E whita i lea. I mo meo tala sao. O tala moni i e tātou te avatua i whawhautuanga i lea tunu. Ni toe o ni ngalo i a tātou. Awane i ngalo i a te oe Samoa. A lea o te whautua sao at fo i a te oe lau o fionga. I le ta mai tai pāle mia. O auto ana vatau. O auto manatu na tuina mai i a Samoa. E lau tua le alofa. Al mena filfilele tunu i a auto. ASEA. E lau tua le not so much o le ngoa o le vaenga. Le ai. E le ai se e le o Faapea o faing o touta ursua fa le tua. That's not at all. E le o le nā le mafuanga na leina sui to te tangata o le ngoa fatutu e le o le mea le nā moa ua i to tasi e le sui o te le lango ina o tou ona o le ngoa u fai ngoa to e tatu vanga fa u fai e le o le mea le nā ai na ala na uli liu ma o mautinoa ona o mautinoa o loutou vala awina na vala awina o tou e le tu e fua i le taimi o foi no mera e tele mo mea le la te fia Tasi le mea mana ia mana tua foi le nuu o le atua ina ua au mai ave ese mai e le atua lona nuu ave ese mai le nuu i ai kupito e alen tatou tilo i ai to a Tasi le tangata tu u iei malesanga te to rua na te taita ia le malo le faita wafe maafe o Israel. Aile se whainga malanga na o ni Vale, na o ni train, na o ni Vaalele, na o lea na sopo i le ala tele, Samoa na mua, na utou sa vavali, na utou fe ausi mai le Vaaaoao msawai. Al me malia la i le tala lea. Fai mele tala i le numera fase fulu. E fase fulu tau i aso. 40 days na alu ai mo se nofo i lungo le maungo Sinai. O le wha moe. Se ia toe au mai le tai tama. Se ia toe au mai papa maa ioe. Tu la fono e se fulu. O le wha moe o papa maa. E tai e lona nuu. Ave fa se fulu. Waso. Lona winga Tasi le masina maso se fulu. I le faita wina o kalena. O le kalena whaneen po. Ai fo i mai mose. Ua le mawhai e arona ma i la tō. Na whaatali atu marinu. Le mawhai. Le aise control. Ua le mawhai e tangata e taita ia le no. O fea o iai le whaatonu for lau. Whaasino i le mawhau. O fea o iai le whaatonu for lau. A ila uana tu iai le nuu ai aru esi atu mo le fast food aso. Whainumera fast food. E fo i mai lalo. Talo whai. Ai tilo tatou atunu.
e lima o i lātou o ua taʻitaʻia lo tātou atunu. Manuia o Samoa. ASEA, langa o leu tātou le lalolangi i ona vaenga whaopufai, ma ana whaina whaatemo kalasi, e launga Tasi ai le lalolangi o Samoa la, o le atunu ke mo kalasi, e le o se atunu kominisi. Peitai, ana le vave tapena le wha moe moe lea. E tūra i mai Samoa e tino te mo kalasi, ai leo kominisi. Tau ia. Tau e tala lea, no toi whai tau ai, mo toi tilo, mo tau ma whai whetu na i lo ma fau i le tala lea. O le tai na alu sa ili ma lo i le atua. Se i toi au maini tu la fono, se i ave le nu lea. Se i tai ai le nu lea a o folau. Ai fo i mai ua, kalo whae sole. Talo whae. Mena le no a matai le sili no whai atu le amatanga. O ailo fili. O ailo fili no metasi. A le lau watua le tali. O lau ale tali just for me. Moa. O to tele o tatou. Whatni le lau tali e te sau whapea mai. O satani. But sometimes we don't have to. Tatou tele tu i satani. A silsila nei Samoa i le soifuanga le soifua ma uolai. I le natura o le ola. Le tusi na ufai tau ai. Mana ia. Everything starts from who? Le olanga le soifua ma uolai. So se mea o le olanga le nei. E a mata mai i ate ai. E a mata mai i ate ai. Te minga sautali. A tasi le whalea o ngā tele mo le tatu whainga mano. Everything for Samoa starts from you, the government of the day. So se mea le ola le te soifua ma o wolai. Between me, my wife, my children, between me, my church, between me, my work, o for fea uma mea o te involve ai. Everything starts from me. And you too. O mea uma o le soifuanga na te soifua ma e olai. E a mata mai i ate oi, e te le tusi le istangata. E te le a mata se mea mai lisi tangata. Everything starts from you. E oki loa la le decision making ana tau. E oki loa me a mata atu i ate au. Then I will hate myself. E toe tonu for lau my being as a man. E whapea nā fo i ate oi. So se mea lava. Te tonu lau ainga, o tonu lau lotu, te tonu lau ngā luenga, po whea lava le me te involve ai. O mea uma e a mata mai i ate oi. E te le tusi i a toma, e te le whapea tusiani i a mata mai te oi mea lea. E te le whapea tu Jack, should be from you. Start from you. Le ai. O mea uma starts from you. Everything about me, about myself, starts from me.
e oki loa, me a matatu ia te au, then I myself, my number one enemy. E tau te le tusi fua, nanan whale tonu oe ona o. Nanan whale tonu au, ona o. O le whaitaunga fo i nai whaitaua i tatu tamai tai pāremia. O le whaitaunga fo i le nai whaitaua i le tatu malo o lo tūla i mai te minei. Everything starts from you. Ta tia i pēa, Tuilaepa ia. Ta tia i pēa la tau ia, o la tau whaiva ia. Su e se masai oki ai le malo. Pat fia me, ma le tatu ainga whau whai. O mea uma, e a mata mai i ina ia uto. O le sa ili malo, o mea mo le tau tuaina o le Taunu'u. Everything starts from you. A whaale tonu. E le tusia le lima po ai u whaale tonu ai. E whaale tonu ina ua lape le vai. Ina ua whaale tonu le decision making. O le opposition. Lea u tatu roa le leia. E leo se tuangai. E le se opposition, e leo se una Fasa. O lona Fasa mo ina lava te tiro iai. E leo tama whai e watu ni whainga ina ia tūla i mai le malo, ina ia o whaatasi le tuangai, ma le whainga malo, ia Manuia tangata nu o le ai. Lea lava o tatu mo le mawina. Leo tatuanga i atu i le tolu tausanga talu o na tūla i mai le tatu malo i le teminei. E leo malolo, e leo whaia se tama whai e ngai le malo, ina ia o ngatusa. Ina ia o whaatasi, ina ia tutu whaatasi. Ea, e tautua tangata nu o Samoa. Lese me whapena o tatu wa aia. A ole ma fau poto la ole, whainga malo o lo tūlai mai. E ia te ila tau role ma fau o mea uma e a mata atu i a matu. Na le popole lola ia lea, ia ila tau o lo tam whaiatua le ngā luenga. Le lei, le ngā luenga e whaaleanga lo tautu lai mai i le tofi. Ewa. Ngal pau ala ngā luenga o lo whaia. O upu matala e sua malie whalongo. O upu matala e whoringa mai e lango atu. Ai wale whapena. E le o le nā le mea o lo tūla i mai i le teminei. E sua malie whaniwa ati tala. O upu e whoringa mai ai le o le nā. E paua le mea o lo tatu wawa ai le Taunu'u e. O se toe a wanoa e tū lai mai ai. Au le natura leo le soifuanga ma leo la. E le mawhai na tatu o ese ai. E le mawhai, e le no Samoa fo. Foi nei Taunu'u. A leo tatu wa ai a Amerika. Au tau tilo la i e le meo le teitai e malo aia. O le upu whapalangi nai whao ngā. I le o le teitai o Amerika. I le sa whaim teitai o Amerika. I le whale pui. He surrender himself. O le alau whasa mo le upu surrender. Eoi. Ua surrender si eri sa whaim teitai fo i o le nei Taunu'u. Donald Trump. Ai le teitai tutusa. Le taitai le sa whai mataitai o le nei Taunu'u. Ia me le sa whai mataitai o le tatu o Taunu'u. Financially, ma whauwhaunga, mea tau porokiti, e le taitai tutusa. Ai vai le ua ui ai le awala, ASEA. Sisi ilima. Le asanga whaia i whea le Taunu'u o Amerika, o lea and then he surrender. E le se me le anga.
Se meleanga. Si te whanau noa I siusole I a prophet. Ia vai oe. Ioe. Ia a oila oe te sauai ma kirisiano umalangi o latu manat. O le atua o Yesu o le atua. Ioe. Ia e pule ia lau sunga. Ioe. Io na le atunu oe. Te leo o nai mata upu o te Fetalanoaga iai I winga o mea ia. No wharangolongo I tala na leila male e se te mi mati tala noa foi martamta I Tupa'i. Te fia matano Tupa'i. I lana viu fatamaitai. Ona o le au tatou tilo. O le lalolangi e le o atu I Samoa. Ile nei vai tau. Peu a matalavan tam faile lalolangi ia tumua I tutusa tina matama. Alii matamaitai. O ngā luenga, mea tau totongi, o mea tau o whailonga, I mea uma pe o le lava o I le challenge, not only in Samoa, but the whole world. O lea, ia tumua I tutusa tina matama. Ia, I le lalolangi ne tatu te whaia. Mea la nea lei ona Tasi lea mea leanga tūlai mai. O ngā ngana a le tātou atu nuu ma I lātou o loo fai I le tamaitai pāremia. But the bad thing is, it's not from us men. It's from other women. Yeah. O upu e ngatai e maniti o te tino I le whaongaina. Towards who? The Prime Minister of Samoa. Eoi. Ala e mata watu ele ni tangata, ele ni tamaloloa, o upu ele ni upu e mai ni tamaloloa, o upu e o mai isi foi tina. I isi foi tamaitai. I isi foi fafine. Faafefea lana sapasapai ma mai fai mai a mea I e tumua I tutusa tina o le atunu. Eoi. Ia, e whatupu alofa la ta whaalongolongo mana ta waava ai I le tamatai pāremia. Ai le lei. Le lei pēr langa I toa tele lau matitu e whaalongolongo I lau. Le tatu te iloa umana pa. O whea le mea sau ai le tala. E le mawhai ona avele tu la fono I tala. E le mawhai tatu o e wa ai. Eoi. Na saua I nei tamatai pāle mia ma whanau nei Amerika ma tia e ele na pepe nei Amerika. E ao ina whaafonga fonga lo tatu atnu. I la fonga masaunoanga. O whea o iai le tō whā ma le uta, ma le tangata Samoa a o ina le lei, e lona ta mā manontina. Ai a o ina pūlea oe maa umatato uma eleita. Hatu te lo le lava e whai atu lau tala ia te oe. O le va ai le tangata e Peru. I le mea tau o le tangata waita. O le mea welo. O fōringa ita, ma le ita o le tangata. O le mea welo. Welo elo ai lunga o le fonga elele. Rono winga fōringa i o tato. Tato o mea elo I lunga o le fonga elele. Aisea, e fua I le tato ngangana, ua ita ngangana. Ua le mawhauwhau le ngangana. Ua avea ma mea elo le ngangana.
O fiu tau mafaufau. A o ne e awe i whamasinonga nei tu inga tala. E tu lou lava langa ASEA, o te nau ina ia whaalongo longo Samoa. A o tama a inga i ele fiso ta inga o tupua maritamata i pāremia. A o le mawhaina tau fiofi leita. Ua le mawhaina tau fiofi le toa tā mai. Ma ua le ngata ina au leanga, a ua whaima mea elo i lungo whunga ele. Aisea, ina ua manu mā lo leita. Ma la lafo e lofa la fonga. Ua whanau le tamatai pāremia i le tama ainga. O na sola maile i nei whanau wai ma tia ia i nei lana pepe. Lewa u te wina saunoanga ia. Mo momo lo taloto sole. Mo momo lo taloto a o le ngangana le tamaitai. Se teimi na ua ola ia le i le mea le vevesi nei ma tau le angaina le tamaitai pāle mia isi ana upu o lana te le lopo fetu e mafaufau ni tangata sole. Te le loa po fea me o iai le soifua o ina o ni tangata. Te le lope ni tangata na o ui mai ni matua ni isi fo i tangata soifua pele ai. Ele se sel te lo ele teimi te itai. A teita e ia le teimi te pita te tau nina na tau wha mei te isi e tua mo i ini o tamata, breathe in, breathe out. Ia mo ta mafofau po le a, pe sa o mea le la taitai. Ale mea le ngai. Feita na mai lea tuu tala i lunga o penga ta wha i langi. O a mai o la tu ainga. O a mai si o manga o la tu ainga. Ia. Namo lono fai tau o utangaroa keep le mea. Ina i awani to ASEA. O te tariton. E te tau o na toi waba ai le tātou malo i mea ia. E te tau na toi sila le leile ta o don't let them slide. No. Leva na sautua le tala foi lea arto ina. Tala arto ina o sai lelele na fai. Ina ua mai ia i unga ar komiti su e foi lea na o e fai ale mo le whenga palota. Leva na sautua le tala na a mata rola ia sai lele o lana tala na ave. Ia. O leva na fia me ia na ia. Ia se ma pii atu alam fia me. Trust me. E mala le ia to ina lan tala.
I lona mafaufau, e ese le mea lai. Ala au mai o lungo o suanga. O levona. A lefto tatu whaalongo ia fia me. Ila sto na ilen tia nei. Au a tore masina. Talu ona whaila fonga ia. A toina. Ia si ma pi ia tuam fia me. Levan fia pi fia me. I le tu faatasia. I lo una mafaufau. Ia. Tu sa ole au mai e le toina. I lungo le ufa palangi fole le wrestling. Se ita wa ai po le se teimi e wrestle ai la ua ma fia me. But the reality, na tu te lo uma o to ina o tanga to upu matanga. E leo ina e refer i ai le mele. Mene alin tali e tangata. ASEA. Leanga o tatou uma e whai o tatou mawhauwhau. Tatou te loa tu wawasenga upu matala. Ia ele i te le ani tala na whai i le nasa unonga. Ai na maona e au si tala le ape o le tei o le tei o le tei ne whato apau. Ele se me le ngai. Te loa oe. Ele na o le tei ne foi whato apau. Even us men. Ai te vai le counter ina le lo matua o to ina. Counter with that same sense of humor. Moa ua ie le la tele maintinga ASEA. Ai a fua la ona leanga. O tatou nei le au interpreter. O le au interpreter. Tatou le interpretinga le mea. Meu tatou malama malama i astui mana ngana langa style. So se tala lava e tau tala i ai sai lele. Tuilaepa. E winga. So se tala e tano e winga sarcastic. Lea foi la ua o tongi atu e le tala fia me. E counter ai le tala lea. E le te taula langa ASEA. Te loa e o fwere tama. He fwere teimi e fto apa uere tama ia. Tau te malama uma tatu wa onga uma se furu tolu lo tau sanga se furu fasu tolu sufa o tau sanga na o tama maritene o ke ele me ta ula. O le puberty.
le faapela o ke lo me le na faapela le ua pau tatou mana ia le upu le faagana na fesuafoina ia o le faa ma se fau e tau faaloalo ai le upu lea o le pau aua ua vavao o isinga ngana tangata na fai sta mai tai pale mia o te musu te tau atu lunga i nei. Ai te nau naua. Ina ia malama o tatu tangata. O te nau naua. Ina ia wha malama ma faufau o tatu tangata. O le mea langa lewa iei followers ar toina. E iei fo i lātou e muli i le long tua. Ai pau alo na ese senga. O le lo matua po fia me. O ia o lo tu i matangi olo. O ia o lo tu malo. O ia o lo tu la i mai i fai matai o le atunu. Ia, o nau whanongo i le tala. Nau whanongo i le tala i na ua, e te rei whanongo live iai. E nau whanongo i na ua toe post me tangata, ia, moa au ia. Na tō wa ai i le tali e o tangata. Vai, se kau break foi le ice o le meo le seriousness. Ai po vai atu fia me lalo na ole peua o na ona CEO ia. Ai se tau fai sin tala vasa ia i le meo e. Ia. Na fai lo ia. Ai o te tariton. E fai e fia me le tala i le teine fato apau. Ai lo foi la fia me. E foi tama, e foi temi e pa o tama ia. Ia. So le ala le se mena ngai. Ai sa ole na turo so i fua ma le ola. So le o mata to le meo lea. Ole na meo le momoe o tama marteine. Ole momoe o fafine martamano. Tau te ui ma i mea ia. E le fia mi o tonu ai se tangata so i fua. So ia tatu te whawhia mi o tonu. Tasi ala awala na taua mi o tonu ina i tatu. O le malio Yesu lungo o satafu. Na whaia ele atua le me taua mi o tonu ai tatu. A whaila o taua mi o tonu ina tatu. Faafetai ia Yesu. Ai le o le tu i le isu le fia mi o tonu o le tangata mawhai me o se ua leanga, ua elea, ua le mafaufau, ua le popoi, o ia le popoi whawhia. Le maua tala noa ina whai. O le soro whanua le pelia. O le fia pi. Let me tell you. E le o le fia pi yo e nai tango le le whawhisenga upu mtala. Tau te o lo i nga ngana e whamatala i mea. O le fia mi o tonu tangata. E upule tatu o ne whaitau le tusipa'i palangi lona whaangai na le momoe o le tama marteine ma le whiusua inga. E whaingofia o le tau te whaaloalo le upu fisuia inga. O le ui atu lea, ui atu i le whawhine, le tamaro i le whawhine ui. Whaonga le upu ui. Lea la utato mai whaonga e whaamala malama ai ma whaaloalo ai ia le whale ese tulou. Tatu whaangai na le whale ui. Wansa tatu te manino ai le ngana. Tatu e ese a mo le ngana whailaunga.
E tau te malama loi le vai o ngangana i lona kalama. Sen mana ia. Tu te whaai ai Afia me. Ana o se tai fia me o tonu. E whaalongo, wa levan whaalongo i fia me. Wa levan whaalongo i fia me i le fia pi o Tuilaepa ia. Ia, whaawau tatum tau pulea. O lea ua tanu mai le tatou uloi malo le nei Afiafi. Ia. Ava tulea vanoa i le fionga i le au Tusitusi. Ia, whaawau tatou totua o simeno whafo. Ia, e iai li tēr tonunga i o le hua tau mai i o le fo ie. I oe, e tau wha manino atu fo inisi me ua Vaavaoao ai le lalo langi. I oe, ai o lea, e le ise mea sili lau fionga le au Tusitusi o le tatou ainga Faafetai. Ia o lea ua maua fo isia lao le lei. E vai atu e fo isuru le tino, ma le tatou atunu Tupa'i. Ia lea ua mafuta mai e whaawawina. Ia sia vaenga o le tautua. Ia ma le au manatu, matuia le avanoa, i lau tō Fasa leula, i lau fionga i le au Tusitusi o le tatou ainga Faafetai. Ia, e te amatamai e sta faatalofa te se lua ai, i le nei vaenga o le Afiafi mai whalola. Whapekele Tuilaepa mo lo wavanoa. E mawalunga lava le vinga o le Atua, i lana tausinga lau le lei, e le ngata fo iwa tatou whiloa i Tunu'u, e le o Taunu'u, Fetalaiga ia whanga le Fasa, ua tele lava upu i manu, ai titi upu ia mala, sile ASEA, awa o nei lao, o le tatalo tu Tasi, i so se tu langi tafa o lo alala mpapa o ai Samoa, ia e mai se fo i whano no manu, sunga i whawhenga inga taulangi, ma to se maota Tupa'i. Ia o le latule fatua inga tausi o le tulangi le talo, le waifo manu ia i fo i le nei whailoa inga mātangofie. Ia wha fo i le lewe inga i le Atua, tai tonu o lo maulunga leo ino le Masina i lau sunga, tu mai toa wa fo i le whafoina o le tatou polkalami. Au stapo inga fo i le whafonfonga ngā Samoa, tupu mai, ia whape fo i a Salupo tofia, ia le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua, la inga le taima le Vaaaoao ti, ia taina le fo i tapo inga le motu sasae, i o tatou uso, ia fo i sua ma le vai whanua, fo mai tu langi, sa ole sa leo mua, ma le lau niu sa lua, tama le manua tele. To o le whale ula, tapo inga mamalu, ia vi ia le tua, o le lava tatou te manuia manai o le tau sa mua le nei po i, aso i lau sunga Tuilaepa, o le malu, e le timu, ai manai a lava le lae e pei tau ta Afiofi le mai e au. Ara e maua le malama, o le taua na nei aso ona, o lo wangi mai le fisanga, fo i le angi mai i toi lau. Ia le fisanga lea e vai e tama mateine ia e maise le tapo inga tinam ta matua, ma nei al malu al nei aso, faatalofa atu Samoa, talofa lava. Malo, Faafetai, tei lau Fetalaiga salaula, malo, Fetalai, ia le foi ua mau atu, matangofie le tau i lo tatou atunuu, ia mo le nei vai tau. Vevela matou nei, masalo o nai toe vevela ia langa ua lata mai le teimi e umai le sama. Io o le foi mo lo silafia, o le ua toe foi le tele o aonga, ma tu foi o tu wanga o le sama ia matou e tolu masina. Ia pe o le tuanga umi lea matou nei, ia le ua toe foi le tele o aonga, o nei ai e le vai ai le te iai Salupo o le vai asofou, e a matain toe foi ia aonga, le toe foi ia aonga nei, ia ma le vevela, o le vai aso lava nei e le talo le tau, e tulanga e fōlanga mai e vevela, i nei msalo pio no whai atu, nai toe vevela ia, no o mai foi la ia le spring, ia ma le taimi e apena, ia Faafetai la le ua maua, o na foi o lo tulanga le talo le tau, ia i tatu, o a mai tatu ainga whau, o le tatu vaenga whau whai. Faafetai o te lo se facilitate o lo tau tapo ia whai Vale, Afioga i le, te matai pāli mia, o ia foi leo tatu taitai, ia taina foi tui taitai, o ia foi leo taitai fono, ia ma le maave se i ona tūlanga se tele, o lo manuia malava o ana nafi. Ia sa usuina i foi le fono,
fale tua matausi ia Faapea fo ia masiofo o faipule uma lava o latou ia o latou galulue e tapua ia ma galulue mai e loo silasila mai le atuno'u i le te leo le latou fatuaiga tausi i tua maota ma tua lawa ia Faapea foi ma maota ma lawa ai mai se le tautuaina i so se fale tapuai o lo latou galue Manuia ia Afioga i faipule ia na manai foi latou fonutaga nafi ia ua foi fa mapopoino le latou pito la au le lei mea uma i le ngate i latou lo se ei mai avea ma tamau i tu malom faipule alo ia e Faapea foi il pule tua ma i latou lo tapua ia e tonu foi Faapea na foi soulagona a ole tatou ainga o lo Manuia mea uma ala la o tou talo ia male amana ia mai o tatou ana pongi ma tatou sanga i le aso ma le aso mai le tua lo tatou tapua iai. Iwa pia o le aso foi le aso ana pongi amore mole le aso lulu. O tatou aso ana pongi o le aso ngafua mai le tulai lima le tasi ia ma le aso varaile le tulai lima le tasi a le aso lulu o le aso le pule ia tangata ia a ona nei foi la le tulai ono e fai foi tatou tapua inga te talo tu fatasi o lo fa tau ave mtanga luenga ese ia ma uisi lava taimi ia o le minsta po le minsta langolango o se fai feau o se fai launga o se toina sosoani ia la tu uma ia tau ave ia tofi i pota i tasi o solulu o nei lai fai fono talo i tatou i lunga o le mo talo foi le i dalo vaya i ole la sola le fai le ono la Afiafi ia o tatou ana pongi ia o le aso fua ma le aso lulu le aso valaile le wa tati ai tatou ana pongi ai foi sa e fa fonga i le mana i o le fainga lotu lena luatu le Vaaaoao le aso fua io tele no falo longo i feau io peni fai feau so le tatou vanga pe au na tula i mai le Sau e foi le tau sau falo longo i la Fetalaiga Vaaaoao Faafetai tapena malole ia vai la ta mata ia i le mata pule tulanga o satellite fo ia na faulungo fale a onga le na mai wa so ai sa vai ma so ai te na tulanga o la satellite ia po ia ni fale tonu ia o se mata upu o lo iai se to ala titi o le mafuaanga ona o le company le sa fa pia satellite le sa matu fewa email amatanga ai le manu malo ia le tatu ainga fa tu le tu ta motas ia o le la wo se mai nei wo tu ina tu lalo le mtanga luenga so ta inga le e tai ai pe minsta ile Afioga ile ia to lupe po mulinuku ona semo ia o lo fai fo la masi singa alimtanga luenga wa onga le yaile la Afioga fo ya se ula yoane ia o le engalu lue fa tasi fo ila to male regulator ia peila o na le ua fa tua yai ona fa manino ton ia le tulanga pe anga iluma pe alu ila anga itua pe tala to ino to lolo o le vaengal na a o lo matua ola le leita tu satellite o lo ola le lei o lo fa nga e tamaiti ai mole a nga i luma mo lesi fa le lenga mo lesi ai vaenga tu luma ia o lo fai pe feutanga ingal terminei e lo ia sona atuanga ia stain foi a tonu le asa no atu le Afioga le minsta i so tai ma le minsta o a onga tate musue e nga ia tonu ono la tole o lo ia le pule ia Faatautaia mai ai ma toisi tia le si vaenga ai o le tulanga tonu na ona lo matunga lue faatasia male company o lo pai ia satellite le sa faataunga ofo mai le amtanga ia o le lava e fai le lato a Faatalanoaga fai mali negotiation ina ia mo se tasi ina ia toe si ia ilunga ia lesi atoanga iai ai le mfai pe a fai e lo iai se malianga mai tanga luenga o aonga ia malimtanga luenga fo io sotainga ia lo ia ina uale le atoanga i mafai ai na atoa le tali atu i le vaenga lau sunga Tuilaepa ai mo satellite lava ia pe ona fausia lunga ola le le ia tatu satellite mau sotainga aonga ia mai se lava ia aonga
tuma mau ele o au atu lata atu ai se pou foi lea peila o le aonga le matou foi no le mfaina ola vanga na atu enga satellite e whaasanga le langi o ipu mafola foi na lai ola le leia ia tūlanga na mai lo mau so ta inga mo aonga Ola le company satellite le o longo tutongi e parlemene le miliona tala o le blue wave la le le company satellite la valetas. Yo le blue wave le na ngalue mai ala matanga o le ngona laifa le stala ila to tono o le tatu o tuno ia ma o lo ngalue ma no si foi to mai e si va nga fa le ai ia satellite ia ai e lunga la vole o le ioenga ia foi mtanga luenga ia malato atanga tfinga luenga ia pulisili pulilangolango ia fa pena foi la to lo yelo la to sao e siaki inspectors tauna mata i tūli leipe o saunga le mū mo tamaiti le ini ata e ono lamati ai ia le atoanga le awonanga ia fa tasi male manino ia male anga ia tuai fo yo onga fo ia fa nga ele numera male ingilisi fa pe foi sai nisi va nga mana lo nga lu e tuai ai ia ono le we facility fo le va nga le lo ia fo ia lesia onga wa mai fa pito ale la to fainga pa anga ma se tasi fo o ekalesia mai Brisbane ia lena malang fa pito mai ala to e mai laptops o desktops ia mai si mea e fa le ai mo routing ma me fa pena router e fa le ai tili ai ia fe sosoani e manino mal malamai e peila na ia fo inisia onga o lawa maua la to so tanga fa pena fa le ai tili ai ia tulanga wa onga ma tango fie ma lo Faafetai le la ua ma watu tulanga le ia a pe tulanga le me le o fa longo ipi o le foringa mai o le tupe ua totongi ai le parlemene ia le company lea. Ale la i manai sau Faapea ni manatu. E te tau na toi whaafoi mai tupe ia le malo. O tele o. E iai se feso o tainga illegal o le malo ia male company lea. Ia, o le Blue Wave o le company woman le stala ia tātou i nei. Ma o la tō sa mua i malai ia tua inga afsosoani. E mantua foi atu le Blue Wave e lo ola se ia se tua inga afsota inga ia ongo. Ono matou na matou o iai. Matou ta milo le lei. E lei se me o ola e tase o mena fai le tai miliona. A watu loa ia company le. Ia ola. Ua mawhai na afsosoani ma manino ma wai le sootanga. Ia mo whaatino langa luenga fa satellite ia fa tasi e foi mamea onga tamiti na oman ia tau pena na no toi fa na tuatu olo mato i tu malona mua sa mien satellite leta mai ile mato ina patamen fa ile lotu na sauno aile sunga fa fenga tau langi ole kalesia e fa ka sai patamea io inana mua ia in tatala mei o satellite a onga lena fa mai na ia na so atu foi la ia lea ma se o Taunu'u i sale aula fa solo atu ala ia lea o le mena o leta no mai satellite ia o Taunu'u le sa mata mele a mata ino satellite ia lea la o mai tai me ola i wat taula na fa ola ma ave ye ni tu pe se tele fa tino ile nga luenga o lo faia e ia foi fa ia a company o lo la tu nga lu ia malo Faafetai ia lea ua manino ia o vai atu sale aula o pe se fa mai le mero tu dai meritatu no mo meu tau sala online io pe o tatu ese tatu mo meu radiothons mo me fa pena a pe o lo tatu a le tate mata tua so le titi ele lalo i forse la wafe lua se la wafe io e le o iai se mafofonga whapena a le tatou malofu le mo se whaingo si tūranga whapena e a matai se tupe se tatou Vale le. Le la ngola ka whil Vale le. E se lo fa tupu fina ngalo manino
ia le ngata lea o le aungo fie iai o le tatu atunu e lafo ia male anganga sa o le ale mafu anga ya leina e lafo ia wa o tapi le vaenga sa o te lona e mua na e mua malaila i le finangano le o le vanele e te tauna tino mo iai tatou ia mesi foi Amerika, Australia, New Zealand, Hawaii, Tuilaepa ia Amerika Samoa maisi lava tunu o lo ia o la alalam papa o ai tatu atunu e sa o lele ala o lau sunga Tuilaepa se foi mana ia tu amata mea mai loa pipi ia tu ai loa maisi sa fo lau o le tatu o ke lope lo ia nei o tava ai atu i tausala online tole ore se lau a lua se lau afe ia te matau lia la a ta fe e faila se me ale fainga malo mo se purpose le leia a sole ia malo fa ia tau mai loa no vai atu sa iai lau vaenga le tatu malanga le nalu i whangaloa watu lava noa ia si e tala pipi o vai atu pe tau ngau mai le o le asa va ai ia e Faatautaia mo Faafesili o le tūlanga foi lea ma pe a fua ia la tule no na fio mai le tu malo e momoli mai lo alo ia lo la tu sui le tatu felo ingel mount Samoa e pe ko ringa sa o le ia la sa no o te le alo la ia to le la o le ono len to si la mai ai e folinga mai e to a tele la to na fio mai e momoli mai i lo la to na awai i le tu malo moni ioi a toi fua fo ila i le tausanga o sola i le lua fe lusuma tasi a lo loma i ai tato whainga palo tele matanga lava e a pepuani e toa tele fo ila tau sa awai atu i le tato sa vali whalau i loa i lo le taimi lente anu e la stona e moni e sao lele ale le vangana le saunoanga Tuilaepa o tele o mai loa la po le ale mafuanga pe ai ona le astona mantue o le astona i len tatu nga lulu ai o le astona e tele nga lulu ai tangata e ta pena lo la tu lo to fale ia ma nga ia tu iai inisi foi fu nga fale ainga ia pe anga mai fai atu faatau i pia ia po nga fe tonua a la una va ai o le astona i pe fo linga e le to tele ni sina awai ia wafo si o matunu tonu ana na fai eile fa moe i tale fanga ia e sa o mantua fo ile o lo ainga tonu ale ila ainga sale va la sila ainga pa ia sa o le lei ia tapa ia tua e male fa pisoli so pe me e pi tau ale ala mala sauva ai wale nasa e militino ai sa auto e whalongolongo atu i le ngungulu o tangata na sau whaitau i le whainga palota. O le mataua i lau mai tau iai o le anga i atu o le atunu le anu tau sisila mai fo i le ngata lai whangaloa. Ia le fo iei sa anga iei na isi tamali i ma whantua matau si mai isi fo i pitonu a mai se fo tatu a inga le ana iei nisi na mai sa vai mai sapsapaia i al wha moe moe i o nisi fo i mai le tu langi i a ana i a whapena fo i alipata ia tai to tasi tai to lua ao lai ai tangata mai le pito ma le pito ia o le metau o le amana ia ele tatu a inga le vaenga fa ufai o le fast ia le sui o so se o le langona amana ia e silin fa tawa ina le tumalo o afio atu tai tai o ia fo ile o palemia afio atu le tai tai fono o ia fo o sui tai tai o le tatu a inga afio atu minsta afio atu min sta langolango afio atu fo ilo le tele o tatu uso mo tu fa fine tamali ma failaunga fa pe foi fa tu matausi e lango le fa moe o le Fetalaiga ia mau le alana tatu mo tawina ia e mo se sau no anga mata ngo fie foi ale afionga ia fie me o le tatu tai o le tatu ainga fa tu le tu sa mo Tasi vaenga fa ufai o ia foi o le tai o le malo e se mata lasi foi o lana sau no anga na ia ile foi aso ma na ia me lava ia man tuala e ile se senga o le tatu malangan tatu o mua o le tele i o tau mafa tele tau mafa na ia ia o le malanga le no tu nei ia o le ini tau mafa ona sa ave le ave ia
tau ta Afiafi na mea ona wai ai tangata e le fia Samoa a fai fai loa Samoa sal mea ai yo e le Masani ai tātou ia tu mai anga a mai le ava aone a vea iai se e le Masani ai tātou au pe fōlinga mai ua pule el tulafono fa kem kalasi i le anga nuu matu e Masani ai lo tātou anga nuu le vāwhea lolo ai ma le ava fata ma le fei loa inga mamalu o le atu nuu lea ua feta lolo ai o ngafa tau tupu, ngafa tau tamali, o fale upolu visotai, ia ua malepe ale mea, ono tulafono whainga palota a. Moni le. Oa mafuon le se mea ai, mafuon le matua fale ole ava, ono tulafono le na fau mai e nai nisi tangata la itite le to tele nisi ni fawina, ia so ia ono tulafono a. Lea la o le mea tau wa ale wo urone. O le mea ai ala e te tau pe o I ai e tau la I ai le va ai e tatu tangata. A le ai lo le tiau, le ai lo le mea ai, i o whale kumkumu fo le. Le o te vai e te fo I, whautuanga ia o mai, ona o le ini mea ai. E whale kongu fo kula fongo isi kaimi. E wa tulafono wa fau I lunga o taiala e awaina I whaile upule o le whaatosina pe whaatau le pālota ai mantua fo ila e leo iai lano le li o le anganu o le mena e tau fo in tātou whaitete e langa o Samoa e iai ana tū maanga e Masani ai e fo lana whaakerusiano I mea umana awa o whaititia uma vaenga ia o na wha kemkalasi o lewa ianu tulafono fau au te leilo I Amerika pe whainto me ai pe le ai tātou ai e Masani le tau mata. E se foi le whainga I la tau ia, e ia la tau tupe whaatapula ai whai mai mea whapena. E se foi whainga Amerika la tau ia. Ai vao le tūranga foi le o le e le ngata la o le aise me tau ai. Ai pe o le whaua ala langa le si vanga ua tufa I le pō mo meo suo ma wiri paelo I ila mai mele sa tau iele sonai. Ufa pe ua tufa savali ai le suo ia ma le I le pō. O le pe o tala le lamba manini o le whalongolongo o le atunu. O le asa u tala I le e moni le whamtalanga po tala whatupu. O te le mai loa iai wau te le iwa ai te le I whaalongo iai ai mantua a whai o I lalo polo keki. Pe a whapeo o polo keki. A whai o tupe o polo keki nai whaatino ai vaenga umana. Ia e pule foi o loo iai ia le komiti whaafoe. O la tōna e whaafoeina. Ia ai foi ua mafua o na tufa le pō. Ia ai pe o le lava ni taimi o le ao e whaatino ia mea uma. Ia o ia mea uma o loo iai foi ia taiala ina ai. I la tō o loo whaafoeina ia le komiti whaafoe. Komiti whaafoe voe le suma lima I la tō I whaatinoina. Ia ma a whaapeo I lalo bloketi. Ia o la wha ia tulafono mta ia la bloketi e whaatinoina mea uma lava. Wa e le isa whaino le tufa. O le ale taimi wa ele o whaapea mai. Tufa I le fitu tai au. Pe tufa sulua le uli. Pe tufa fo I le tasi Vaaaoao. Ele o iaila se tai ala whaapena. Ai il meta wa ia tufa wa ale tufa fo iwa pe wa ai uma el komiti ia mea ele fa soa atu ia tau fai tutu sai fa Manuia Afioga ma le tatu tu malo o tu langa na Manai malo Faafetai ta fe mai ava o I matango fio saunoanga to matai pare mia lele ua Vaaaoao ele lalo langi isi tama I fasi tala ale lo matua pe ina kaunta I foi tala foi ale to ina ia na mai ia pe o fai tau ese le tunu asi a mai pe ia langa o nasa e ia tonu o esa e feelinga ia tangata ma le latu talie po le ale to inga sense of humor na pe sidi ale tala sawa e o mai ate oe langa nasa e ia tonu nasa ufinanga ia mantua la o le tu tau na Vale o le Afioga te mai tai pale mia le no fo ai le no fo le no fo mai au tafa ma tap ai mai fo ia lan sau noanga no matai tu ala ia le tato le fa sanga tonu mai o le tu malo
A Faapea lai e whaasanga mai le tu malo, whaasanga atu tātou, mātou le nei luma. I lo i tūla tau matau le leina mua le tu malo. I le pito a le tau matau. A pe atil sila la i el toi ina na pe ulu sina. No pa tau ina, mea umai whai le ai ma se atal toi ina, o le pa ui le toi ina. Fa solo tu le na isi au vaga le tua, fa solo, le pito ale na. Na matua au whaate, ia lava i le ata wha maelo toi ina i le tala le palevi. Atil sila agaroi, ele ngata wa soi. Ai vai ona whakuanu whape nei, o pe fōlinga ftoa maua le sto ina se fia. Talu maina uru fale atu i tono le maluma, i tono le ole ho. Tau wa ai ale matua oli, o sili atu lau fia oli, i upo le la fonga fo ele fionga le panmia, o la fonga le panmia. Ele o stai mua le, ui ala foai. Sa alu foi matou filo inga matou filo ai matou anga epsa vai. Ia sa foi matou tau maftanga se tasi o lau tau mafa ma sisi ai. Ia na ia la foi le. Wa alu foi toe e so ele fa pela e masani ai na ia tau sua. Tau sua mana ia. Ele se ele upu e masani ia itato ai a faina te sau no se upu. Ele so na la fofua ia le upu e ia ilona ta ua. Ia tonu la le tāua si so mangal taimi nei, ai sawatu. Ia avea fo i ma whaataua sili atu. Ona, ele whaatasi na mai tau el palimia, le lafo so e Tuilaepa le vaenga, o le la tu whaatasi, ia lai tu malo. E ui ia na te iloe le tu whaatasi wa o ia le sa ia ua fo ia le tapasā ma fo e uli le sa o sa mua, i le lusu lua tau sanga o vem palimia, Ia foi sai tono ka peneta i le foi ia o le event palemia le telo i tau sang ia na ia ai mai lava o savaia committee ia saule tala la tu fatasi ia ina ia foi tu malo la tu fatasi la fa pena lono winga ele fo la fa foga anga palemia ua se tai mata fo ilana ia sila ua se tai talinga fo ilana fa fonga anga fa so le la fonga ia le na mai si ana fa upo tasi e fa so o male la fonga le ia nana mo tuato e ia tang o te lo foi o ele stanga tasili na e so le foi aso Tuilaepa au te talitonu si toi ina na ata no mata wina na sa o yo to ina no loa langa na pisa la fore tala a lo matua le tupa lava o latou ua ata le to ina ai o ma fo to ina le te mifto apa u e foi na ia latou te po ua le tala no mai ia te mate pale mi lona i tupa male le lo e o foi ata to ri i ta au tatu tala e le tia ai si to nga mea o so i fanga lava ia maleola ia langa leo pe ua fepi iti i aide au fia mi o tonu le ua iei ia masau ai lore ngana sili ona ele fia matamata i ai e pe o lela ua tātala noa e se i tau wasai ai le mafaufau lea ia sili ona iloa le ai o le sua whatamari e o foi nai atu lepa o te fia foi ai lana tali mai ia na sua o le fai malama le au fai fesilia pe o ina le fa le tonu ai ia se vanga muni o lau saunoanga i le saunoanga le arta mate pare mi enta me ia tonu le sistafsi ia o le tūlanga na pe e sila toa ia i le saunoanga na ia whaataua ina ia le anga i atu o le tatu ainga e wheiloa i ma i tū malo o mafuanga o ka se onga ma matalasi ia lona pae ina mai o mafuanga te tele e ala ia na fisila faisa moa ia wala le wanga ia tu ilo le afio mai o le tu malo le wanga ia tu ta watuai ta tu te amana ia i lato ta watuai le sava vali mai sa moa i se fainga malo e sava vali atu le fainga malo ono o lato na pilifili i tu malo e sava vali atu i malayo i tu malo e whaata ua le na e ta watuai o le ngango le tatu ainga o le au auna o tatu au auna ioi ina ia fai ia au wala e fina ngalo ai le atunu
ina ia sao mauli lo tātou sa, e se le mana i o le sao lo tongo so se tu malo, i ona malai popo, mona malai tofia, mona malai uailonga, uaingoa, e lea na tātou iai vai niu, ia lea na tātou iai i talamai leu, i nā, tātou iai si ufanga, o tātou iai ho i mulifusi, o pe o malai umana o le nā pito nuu le sa tātou iai nā so o ina fo ila te tala mai ele to fa ma leuta e maua mai e fo ilo la tu pina ngal ia mo mai e pu e ata filoa i wa onisi fo ele i lulu lima mo mas pale mia a le mo la no lulu lima ia lena ia i male sui pale mia lena ia i male tai fono o ia i mafionga i minista ia mai la tu io e sel mata mo fio le aso e a umala ini tato fa sanga inga i ti afau ia pe o pale mene a o leo tatou wheloa i ele sao le tumalo. E se le maua lunga, le va ainga, o lau nā sila o lau foi lea mai tau. O la tatou wheloa i malai tō fia o i tumalo e se. Le ala sa Faataunu'u ina, e pe sa vale e toela fionga le pale mia. O le meta ua militino Tasi ia le whainga malo maona tangata. O le meta e tāua tele mere ua tāua nau fionga au Tusitusi. E le ngata na ai atu TV, whanongolongo i le tio, ala ua militino. Le ua pai atu, ma pai mai. Ia le tai o le atu, le ngata o le ulua i tamai tai pāle mia o le malo. Ia o minista, ia mai se foi o tausa. Ia, o le vai asa fau, la o tauta pena i si umu. Same strategy. O le astona nei, le astona nei la tatuanga ia tuai i le tatu tu malo si umu ia wa fo il fala wi loa sa vali le mo le Fetalaiga ia tu u ana si le ota ia ma tu langa level na o le lava wa ia le tatu pulenga e fatino ina ia la unga fala wi loa ia fa pe fo ile fo ino tayala ia ma me umana o le tu langa ele to ia se tau mafa ona wa sai tia fo ia la toe ona tu la fono ele lei pel tatu wo manino wala wale la va fo i faine me fa msinonga wa analise noa le su ono me ai ia se manu e fai tatu me ai wa ole fu fuanga lo loto nai i felo inga Samoa tau mafa lau ava ia ma fai lau tau maftanga i tau mafa fai malo woso fai male ava oso ia me umana ia ole lau wa tau fiofi nei mea ia se tato wa ai foi pe nga fe tonu ta o toile tu la fono ina ia fa sa tonu ai ia wala manino wala lelei wala Manuia mai tu malo tanga Taunu'u ia fa pe fo i la to o ve msui fai pule e tato te manatu mafa fo la lo la to tiu tau ave e au lava ona fa lelei le vai tau ma le vai tau o tu lang sa ona tau tau to ai Faafetai sala ula o fe tu la fono pe a te iwa collapse se tangata waile ele pupu ia meia fesi umi o fai ia launga atu ma launga mai tatu te le tala no fo i matoria i fo inisi e mamai pe ale ese me ai i tino po se vai inu o fe la tu la fono a te iwa pa u pe matapongia fa fo se istangata ia whaingatai ono tatali atu ona elo iai fo i se ia se tula fono e pui mai ai saunga le mua tangata ia vaenga e whaingata telea a iai le vaenga le pelo watu se whatitainga ina ua Faataunu'u ia le tatou whelo inga ma le tatou ai tele lea i vito lia i le ai o Melbourne ia sa tu lai mai ai se tasi o tina matua na matapongia matapongia a o lea po ia mantua fo i taimi na matou iai o le taimi o la lava e tau marulu e le o matua ave vela tele ia le na matapongia le tina sa tau mawhaina mua ia le whionga tai fono ia la uli au mai fo ina isi ana whanau tau mawhai ia na te isi lo matua ina wa te lo matua ina watu lolo na ainga mai sana i onalo o le ave lo matua le fale fai mele lo matua aua te le fiam le fale se i longa e umat whilo inga ma le tatou a inga le whatu tu le tua sa mo Tasi po e matou wata ia wta walu le fale ia pei o le whatu tua le nana to e ala le mai sitina
ala mai uma toa suilo na malos wa tilin malos po e mata ia mai le ngalo sia a inga tulanga na tatu talo ia le tu e awana ia se matpongia ai a matpongia foi awana I fato fa mai ai tato ai ia mana fai va vengo le tu e fatu la I mai sis ia ma vena mata ia le tau foi na lu ia tu la fono ina ia mata I tu e tau mafata ngata tau na mau se tau maftanga ia wa fo ia tulanga fa asoifua malolo ina. Yeah. E faafea tulanga tau vainu. E sa fo de vainu. Lana mau ale le vai tau mafa. La sa tufa ia le vai tau mafa ile a faina o ne mo mia I lo tino wa pe fitsu pasene ele le vai I lo tino tol su pasene tau maftanga. Ia pe o mafu angana na ave avai e fa onga e nai tatu ila tuna fio atu mtala atu au sa tufa le vai fa onga e tatu e mo mia le vai ina I saonga le mutanga tauma. Malo Faafetai lau Fetalaiga sa lau la o ta pena tu nei ia le ia ta tala no I me manino ma me malama. Leanga o leo va ia tu sa to ono, leo to avalu. Ia. Leo to avalu sui. Ai o reisi foi lan tala no le vai ason te nei. Ele iai o la tu to tasi lua sui tu to tasi. Pita ia o me le vai ason tatan naila o iai le vang fa na o pipi iai ia feutanga I o mele. Le sau sila iai se tulanga le lei ia le tula mai o le tolu o vang fa o iai le temne. O te lei Lopez tūlanga le lei, pele tūlanga le lei, a ua faisi na vave o na fai eise tātou saililinga, faisi analysis ia koe tātou te tiutilo mamau fo ilona ato toanga. Paule mea e fia au isa u whamtalanga pe a fai tala whenga in tātala noai, ona o le sui le te tā ua whiutanga I mele lei, o le sui sa listala aloa ia ia I tātou le amatanga, o le to fafo ia whiutanga I me lei Sa'u Brown, o ia lean sa Atua ia I la tōnanga I atu e le stala lo ia le tātou pāti, ia ma o ia le sa whai masui o le ainga o le Vaaaoao whonoti, ia na foi tu malosi, ia whiutanga I me lei. Sa o whalongolongo toa I lana Faatanoaga na pō, ia e whaitau ese lava tutuila mape, ese foi tātou mau ia vaenga ona lea sa ia whaamatala inai lona ia tantonunga iai ia anawa tau le ausia le whaatutu le tua sa mo Tasi ia e tau pēr no whaapea atua o le whailau tusi sa anga ia tu ia siuso lea o levan matou amataina le tātou ainga ioe paule mea e tāu ai ona o ia se matai o le Vaaaoao whonoti na nga I atu I tutonu. O tau maua mai le tūlanga na. Lea lana pei na nga I atu loa mātou ngā lue ai. O le tapena ina la loto I whale. O te loa I titi so na sila fia le nā mea. O na I atua ia le anawa tau al whaatutu le tua sa mo Tasi. E le o atua I ailon fina ngalo o no tūlanga ia sau noa pei tau amu fo il miliona. Tulang whapena, alu paulia tupe, ia, o anga nā tangata le se whaatuatua, o anga foi nā tangata le o e tongi le moa, ai tā wharofi le afa, ina ne me ane le mausa na mea, asa wal tangata ia whangote le manava, pe o le tali fo ia le manava, ai asa wal tangata au na ia Samoa, pe o le a le tūlanga o iai, au na pea ia Samoa, ia mai le sau whaatangata so Manuia lai le langi Manuia, ai no o siana saunoanga I tūlanga ia ma le ale tele lau whanongo ona me mua ele ia le tapena ino taiala ia a tonu na whaanongo I taiala ai le inofo I tonu mau ili taiala peo na I taiala o le tūlanga le miliona ele I tupu mua le tūlanga ia Samoa mantua le tātou tatanoa I le tūlanga le decentralize ave ese le atoanga na o apia ia o sia tamani e sau mai whangaloa lo no winga umusu e watu se Manuia I whangaloa ale wa watu Manuia sa I whangaloa na tupu mua o le tari le ai le ana ia sau noa ai e fia whaiswale mai
La ia fale mai whangaloa, a fo i lena tala no mai valas. E paule mea o le toi wha atoa, wa uma fo i lana yeita i ala tatu ainga. E wha atino ilo na atoa, o lana o le fo i whai mai, e whai se a onga koliti. Ole e te tauna whai sana su enga, i le toa tele o ta mai te ngaka tau lima i se kolisi. A ole ale tele o ni whai a onga i ma whai on wha atino i nai kolisi. Ole amala sa ia i nei, a wa fast pulu tau sanga, o tu lai mai isi na yai minista o si o la tu malo ele sa i mai Faapea tatu ai foi le la wa ai mai le wa nga ia tu tatu e fa tino me mai fai mai ai o me lai tono tatu na vata ai ai le taimi tala fea ngai e fu ta tau le e fa tino i me ia o ina lau te le tali ai nai ia siana fa mtalanga le o le me monia fa longo mai pe fa fonga mai ia ia fe utanga i mere lei na e faisina se o lau lafo ina le vaenga na me mona o le fai lau tusi le o fa mtalatu le fai lau tusi tu langa na le ai a wate popole e o tu lava fa so ale wa le i tato o wala tele lau fa tino o tu langa i fal mai la i fal mai le anga ia tu o man sau no ia il minsta o isi a me na ia sau no i per kolisi yo te loele i lava san sa i linga e ma fai sa ola na mau ele leina fisili muli mai a mua mai. Ia ona atoa ilo tali men na ola sunga fo i ole tali fanga na e lava lo sila fia le tūlanga na ia tau mama ina fo i ia le tūlanga nei mai le ata mai ia tangata mai whangaloa tele le la fonga ele tauna fai slangata se la fonga Faapea lona i tūmalo a fai ua upoto ia pe poto nisi ta fiofi le lei le anga ia tangata fili atu fai longa iloa pe a fai o te sona lafo ni upu o le tele i o tangata ta mai whangaloa lai ai o fe mafua mai e mafua fa fai lele mai lava le tatu i tūmalo a ngai mai ia onga ia pia a ngai ia tu i skolsipi New Zealand fa solo atu o le fo ina ia sau no i skolsipi e fa tele o le mtoi tele o i skolsipi lenda tala ai nei lava le fionga pali mi i skolsipi fa spuru skolsipi fa popole talu ai nei o sili atu lo mena Masani o lono winga le la ai luma i skolsipi ai le Faapea tamiti uma skolsipi ono la ia ile fua faatau e au sia le tama male teine ona ngai atu lole ia ona la o tau whaalongo atu pei fōlinga o tupe e whai ai whawaia na taiala o tupe mai Amerika e lono winga o tōn tai tele tupe wa mai ia le foina ia tau sa ua lana tala le upu lea o le democracy whai mai le democracy whaakirisiano awala to e ano ono saina le kirisiano o le vana pa mai saina mai ia tupe mai saina so swani le foi to titi umal tato fale te le ale fa ile police academy la foi fa saina ia uma saina ia fa ngai tato o le fale tele le e afio nei minsta mai la to uma le matangi ala lua na fau foi saina pale na uma ma saina la to le u meto tino tato e to inga vai nga fa pena ile lava lan tapenanga o ia nau tele ina ia fa tino lo no fina ngalo ai sa taun ta pena le lo na lo to ifale ai le fa lele stala o le mena i lau va ile i se foi i tamali ia na ono fa pena tu ona o au fa le tu sel fast ia o me ia o level 11 ta pena mai tatu taial ale vai le e solo malia ele fa wina foi loma i se aso stasi ia fa fe fa watu le me o so mai le me fa sala vei e tau fa ia tu le me o so mai le fa sala vei o matuale nei paia inga lo wala la wa alu tau sanga wal tau sanga le usavari le tai afal tau sanga wana mata mai tatu ia iulai au kuso ia nei ai au kuso le la wa lu tau sanga lu masina taluna mata le tai o tau sanga ai nei au mai lo tau sanga no foi le ai le yo tau sanga lua tau sanga lua masina talu na faita to wa mau popo mau tu le la faita tu fainga malo le mena tau peno failo atu fa fonga Samoa te se ai ma ave se tala i lau sunga Tuilaepa ma se voi fa fonga anga a se o tatu tu pele mele o te fia le tapor kalame leanga o lau Fetalaiga lau Afioga le au Tusitusi o i tonu ale pa u i ai ia to tonu ma fafo tatu ai fa fai
e te manino, e te malamalama, e a fua mea te mtei pālemia, ia se ia oa I swimming star, ia ma sui uma o le tātou, e te manino uma I vaenga ia, pe o le mele e tāu e tele, si vaenga sia o le tātou tua, mo le whaafonga le tātou Taunu'u. Ua e tāua le miliona. Na o tāua e lau porkala me talu ai, le whao I tu malo ia e toa ai le tātou miliona. Na o longolongoina ma longo pui ali I le tātou Taunu'u sa tamanatu ai na le lua peitai e maua munmuri ani e fai tu malo Pai ia tu malo. ai a ana lofi nu mena lua ia I le awaa ma le sa me o lo ia I sala Ia. ele te ona batu se I mai sau tala wa me ta wala le na te si lavalo si le fia ai se tonu wa to ai I to falia E fai ngofia le tali. O le tato miliona, ua umana fausia ta iala e muli muli ta ia. O le mea le lei I whangaloa, tulo. E le lei fo I nei pitonu le mātou te iai nei. Ia o whale ata tolu le mātou te iai. Ia le lei fo I sale aula. E ia le lei fo I ai. I le la fo I pitonu I whale alupo. O lona winga. E le ai ala se si tu malo e sui mai sana ia ta iala. E iai awala e mawhai ona fitutu nai. O nolo iai komiti wha foile steering committee. Ona momoli mai leo lo lato fina ngalo. Ma o le fina ngalo, e te tauana tusi mai I le Afioga le taitai fono. O le Afioga ia le ota, a laki, la mostele. O ia le o loo taitai fono I le vaenga le atatou e taua o le komiti wha foile miliona. O lo iai foile komiti lai titi. O lo tele ia isi o la ia CEO ia peila pulenga ia ale tupe CEO o tupe o CEO o le tinam tamatai o CEO ale fatoanga o le CEO ia maloia mavanga umana o la to ia la le a fa pe se vaenga foi le mo mi se fautuanga al tatu komiti fa foi ona avele mai ia la to e o to so vai lo ia mai foi le fautuanga ia tu mai foi la ia le vai tele to tal no ina o le tusi la le tatou taitai fono. O le se mea tu ngā o toa ai. E te tau na whailoa, o na whailoa mai lo lea I il komiti. O na maua leo se tasi, o umana so alau pule, o na whina ngalo lo lea, o le taitai fono lo iel malu si anga, na te avela na tusi. E tusi ai I le taitai fono o lea I tu malo, o le vaenga nei e vatuel fautuanga, Faapea, ia mo mia a Faapea ua o le taimi e tauntou afio mai ana afio mai le tou komiti ona fai lo le me o le vaenga lea e na o la toua ia mo komiti fa foi lea le ua fili e mafaina tali fesili ia mafai foi na tali atu fesili tatou tali mai fesili la tou ia ona maua le se tasi ia mai taua tele la ia so ala pulenga lea ina ia tau fai e fai titia ini fa fitau ai awana I to alia lo la tou sa ai amata lona to e anga I luma. A Faapea la tusi atu le Afioga taitai fono I mau nei. Ai le tali mai lo latou taitai fono o le faipule lea po o se tasi o latou filifili e tali mai. E le ilola tatou po o le atu langa o ia. E tūlanga tonu na e taun whailoa mai. A whaifo e lai whailoa mai ai I lo latou fina ngalo o lo latou manatu lava o lai sa o latou. Ia ona wala au foi la yo taitai fono e afio mai la si moli mai la tu sa ia na fatatia te foi lo taiala ona fetutu nai e tau mafai lava lia so se tu malo ai ala lan paulia ona o pulenga lava ale taitai fono ma la tu komiti ma la tu malo o le tulanga tonu na ele o I la le pongai a o lai o le pongai a se noa tali mai se awala faingofie ma manino malmalama ia pope nei o la faingofie fo I ma malmalama ia tulanga tonu e te tauna nga ia tuai lato malo Faafetai no sunga laus Fetalaiga Vaaaoao e ele me fore o tau whanongonongo tu iai le alofi o ana me lua o lea ua ngina I lunga o pēntu whailangi
O le latou lua se lau lua suma lima afe. Ua uma ona tuina atu I ao o le tamaitai ia lolo mtauama. Petai ane, o lea le o pio se tasi na o whaitionga le whaitu malo, e leo lua tonu po whea uanga iai le latu a leo whapea na tu lima I le sui o le itapipi tamaitai. E moni e whamtalanga mo le silfia o le atu nu whamulmori. O le lua se lau wafetala le te sauno I la matanga. Le te fisili ai. Ia o te leo mautinoa po le lua se lau lua su lima afe po le lua se lau yo e pauna o le mea na O maua. le o lau tali atu pe lua se lau ono umana o maile li poti o lua se lau. O le lua se lau o umana whawailo la tau fale. Le mauta le pito I tai so o ma le lawa o se tasi foi o tula fale I longa I tutonu. La so le lei o uma mana ia foi le la tau fale ia mautu le lei o iai computers tonu. O uma foi na tiles, o uma whaatotonga, o uma foi na luil matua sisinga, matua nga I tonu, ma se lau pasene le la tau mauta tutonu le mo le fono whawai. O uma foi lana na o keile lua se lau talale tsau no mai ai. O le se lau lima se fulu le so. O se lau lima se fulu na mototongi o la tu tangata whainga luenga. Ia peita iane. E iai mea na e ili potin Taunu'u mai I tutonu o komiti. Ia ma o uma foi sue. O iai nisi aki lae saini se. Ele o iai ni tangata, ele o tangata tauna la tu saini na aua saini. Le lai fa yel su enga pe o mel mafuanga na ai le o le fase lau ro limo la le fa matu atu le fase lau ro lima tala. La ai ta fioku ona se o mai le tulanga le na. Au le a fa ye mau uma ye matali mai tusi ale fionga ile fionga le il tatu tai fono. Ia leota. Ia ona matalo le ona manino ma sa o lele ia vaenga. E pe o tulanga na o le ia nei le tulanga le. Ina I mawhai o na whaalau iloa mea umalava e tau ave ai ia le lato a o le tūlanga sa o le na e leo Faapea wa e leo o iese tangata to o Tasi o Tupa'i ai se I wha mautu le lei ia siaki na saini ia ma mautu po aina sainia ia o lai o te iloa a e le mwhaino tau atua I lau sunga a e le o lolo mata waman sainia swa ia vaenga ia o lai tangata na I sainia. Ia pe o ni te ua o su e mani tala ia ta ua ai ronga leo longo te wharongo ma o le ta ua le swafa o silo matua o na Faapea o le tangata o le fast ia le hasi sin sa ua le tala lea na saua I to ina pe o mina wara ina ofisiri sa o atu I lau sunga o le naiti to tonu o le loto I fale o le tatu o le malo o lo tu le merete minei ia ma o le whailau tusi fo I o le tatu ainga whau whai e aona e manino mai sili atu ro sila fia na I lo mātou ni whaalongolongo mau atu. E se wanga na I sisi mea I le mta upulawa lea ia le whailau maua le mea rina toa fasto. Ioi, o le to'o fasito'o e le leipea lala o whamtala atu ona na whaatea e le Afioga. Mantua foi fasito'o na o lātou a tau le Afioga le tūmalo foi lea. Ai sa lātou whaatea ina ia lolo matauama. Le sui o le fast, o ia foi o le sui tai fono. Na tu ele to'o e avese. Ia tasi lana mea lai tau fio file whale tonu aisi a tātou waenga le na ona ele o ilo e lolo matauama. Pe o le atonu na fo ang walain whaatea ia. Ia o le foi la te ta ua ia tupe ia ele ia ona ele sainia e lolo mtauama ia na o ia siaki tauna saini el tai fono e tauna saini el foi lautusi e tau poina saini le seisi tai peila o lolo mtauama ia alfa blave lo saini lolo mtauama ono lai fa tea e lo tonu taimi nei ia Faafetai fionga filo tusi le lau manino le lau manino atua sia vaenga ia o le a ta mei e se loa ma le ta miliona io le ua lausi la fia le to na ma le laina Samoa atua le poloketi ia mo le fale leia o le tatu atu atua o ani mea se mata upu ta ala vo e te sila fia mo e au ona longo mau ai le faafoga le tatu atu ona o le tataimi ia ma
Batu lava no te sau noa I se mata upu. Ta te le pai ai. Ia mata whanga solo tua I whai ungo tapu. Kalame, mer whalolo. Leo o tūlanga tāua ai o tupe maua tātou lea ngā i lunga. O le me tāua nā e ala I tō tārsanga, e ala I tupe whaamomoli mai fafo. O le tele I o le tāua o lo tō sao. Mantua fo I so se taimia e a ngā I mai e tupe mai fafo. Remittance, I wā tili ai ona le leia tupe maua tātou. Ia ma tupe whaasoa mo le mainga o loa. Ia tūlanga whapena. Ia e pei o nisi atua ia le onge suka le sa iai. Onge moa me whapena. Ia mantua fo I o melana e tātou te lolo iai la tu e oka ina mai nei mea ia e maise fo I waa a ngai mai o le teimine ia o le tau fo I pusa moa ia la usau sau lalo fitfulu fitasi ta la masene le tau pusa moa le sa ngai mai o la wa ngai mai lalo le iva spulu sa valu sepulu ia fitsu mon tupu ano fataua le pusa moa le iva le fitu ono ia le ufi tasi ma sene nei yo lai falling mai la ngai mai lano o tupe fo I e pean to tantanga I tupe mau o la ngai lunga e tatu tupe mau o tatu o lo fo e vatu I fafo o la e fa teleina tatu o lo e vatu I fafo wa tele tatu o lo e avi fafo pe o talo ma vang fa pena yo nai titi fo le o lo e mau nei yo nisi fo fai tio wa le tau o tale talo ia le mele ia e tofu ale le tangata ia malona ia tua mauta tua lau e whailan puputano. O le luila, a nga ilo o le talo, taimi nei matamu, le fo umana ia le fuata. O le fua i o lo avelo loa, I lau sunga Tuilaepa. O le tau folo ate, whai el taimi nei matunu ulua wana I to ina ma, I o tua le o le avelo. O la ve faua e sau noi mea ia. E me malia le o pe o tau to atu complaints na vevesi mai ai. Ua le tau le ai le onge. Ua tau le ai le tau ngata so I fuang. E le tala le no fai tau atu ai. Sa se fulu lupa se le ua pa I lalo le tau so I fuanga. Nga la pe o te whaamania le tala. I lau saunuanga lua, I lau fitalenga lua mai tala ula. Ua tau ngofi, ua amatan tau pa le tau o loa. Sa o le nei. Ia. A fua atu le pensini o le tau ngofie ma tau I Samoa lo Australia, New Zealand. O na so ta ia taimi uma tau ngofie atu la pensini le fa tau taimi nei I Samoa. I lo Australia, New Zealand, Australia fifiel na, e o tau mafa, le aia nga I mai lalo tau mafa. Ia ma o le tūlanga le leina e fa fifina I foi la o tau tapo inga. Ona e ui lavan tau alalam papa au ia Taunu'u ma maota mata ngofie, a e sau a nga I mai pea tau fina ngalo. Ia Manuia Samoa, o le ase se tau mafa o fai e nai matua, e ale tongiina, e ase ia se pelete si fai fe au o mena ma mafa I tau fina ngalo. Io o mena mato te Faafetai, ia mato. Ise io mato toe tutole le koko, va ile niu, ia va aia le sasalapa me ua whapena. Wai ma ua fuana me le tau whataua. Ba, ia le mero tua fisili atua, ia le, o le totongi ai tā lafo o tatu atu. Ia ni fua ali ua whailoa tu le tatu atu nu, talu mai le leo tongi o ai tā lafo. Ia ngi donors o ni meo ni tūnang whapena, sau finangalo le vaanga le whamonmori. O au le stanga te mimita tele le vaenga le ona leo e sau no tonua e tele na mato ngā lue whaatasi ma nisi fo I pūlea whali tupe ia ma bisi nisi te tele ia o matua ma ofa la tau le lolofi mai o I la tau le ngata I ma whainga malo e le ngata I company te tele e bisi nisi te tele ia e Faapea fo ia whali tupe te tele e lolofi mai e po fea e awala mai se la tau fisosoani e o foi America la to o matua ngai mai fo linga mai la o le tau fao mai lo tatou atunu e ala le tuina mai ona la la to silafia le tu lai mai se fainga malo e lufi lima le lei e fa soa le lei ia manu male le vai mai e Manuia tanga talau tele pe tatou miliona wa vai mai nei wa o le tufa ia Afioga ele yo o mua ia o tele lo pet silafia si o matou nu le mate so maunga e lai titi ai le tele o le lato fai tau a whaina le fitsu mal wha pa lota na iai le whainga pa lota le no matu nei fitsu mal wha ia moto Afiafi na Afioga ua maua mea tō tino e le I maua mua e ui na lai titi ua o se nu I titi e le tō tele nisi alan ua o e le wha asoa ASEA e maa fua le whainga malo a
ana fua lava tufa atu ia pia me uma ia lona winga to ulu atu Manuia alu atu I nei i le tatou pitonu le nei ia fale ata ia alu atu ai la ia lea o atu I pitonu ia ana alu atu ai alu atu faasaleanga uma ina ele o atu le mtaua ia matou al taimine o fai mai fai ngamalo le ai tufa tatau aua toe faia na o pia ai tufa loa ia o tu malo uma le ala o tu lo ma tu pitonu la sunga Tuilaepa le ta ua la na le tufa le ta to te ia ina o sila mai la fainga malo ia sila mai ia company fa tasi fa la tonga te tele la lo lang wa au le tufa il tangata sale Masani na mau sosoani ia o lono winga na la mai le sosoani ia tato ina ia Manuia ai tangata lau tele ele Manuia ina le malo na ila tu faina le ai ia fa mua ila to o lo talo mai matapta po ia fai vol malo tai lau Fetalaiga sa la uruna o le tataimi tele mta pu te lo la tu nisi tam ta mo le vai so fo o lo te vai tu yo tua o lau company rental ia te tonu fo se te mi le lea ia fa matala mai le tatu Taunu'u ia le foi tau tua male au nanga o lo fia ngai ma lau Fetalaiga lau fionga au Tusitusi le o Taunu'u mai ta koko lim lu selau le si lu selau ren Taunu'u mai nei pusa nei ia au te sau o te sa o lo sau nei le tatu ofisa ia ai tu ia tu lo ma le mailman lo ta ti o isi fa fo ma tatu nu ia leo Taunu'u mai si tatu pusa koko lua selau ia mo lau tau whaafonga. Me sau tala i le tā company na i utua mo le sila fia le atunu whai malanga atu. O le ason tau ia maa batu rola manoa munmure te whaatau wha mai ono o le tā taimi man whaalolo. Faatautaia o le taimi nei ua matua le ai mani ta Vale o totoia pia o le matua I tumu le au te malanga o le booking fo ile wa iai matou ia wa tuititia le se ta Vale o totoia se te mai booking le iai ia mantua fo ila o matou e pito I tua o no le matou te ngalue atu I vai telefou o company malai le o le tele ma ai ngai mai le masta Vale o toi tu I manga ala na o matua tumu sa mo le taimi nei o le telo tangata le ngai mai o le matou tele malo e Fasa pulu le au faafifia le malanga mai o Amerika o Hawaii o Afrika I le malanga mai nei I Taunu'u matale malo le stonai ia ma na foi la o ta Vale o le inta Vale o to le taimi nei a lo ia le o nanga ona ua tele ia le au tafao ai titi ta Vale o to le taimi nei ai mo a Faapea o lo sa ili sta Vale ia vala uma ia tata no ale o le ta telefoni na fitu tolu lua Tasi tolu o ia le nasa mo telefoni na fitu tolu tolu o ia e faatasi ai o loo momoli atu o lo faanga o le Afioga le faipule o le minista langolango fo'i o le MNRE le Fetalaiga ia fale o mavaenga foi maono titi maya tafua ia ona sa ia le matou fono ia na uma o vai se la walu tapena le ma interview mo Tuilaepa mai o le uso konguanga o ka ua fai le kama o leo ke Manuia ia ai mantua mai foi se ia o le talana o le momoli atu o lo faanga o le Fetalaiga ia fale mavaenga ia pole ngafitasi po ia fui mono I lau sunga ia I misi po ia na paanga uma ia Hawaii Amerika ia maso se tafa le laulangi o lo Manuia lava le Afioga le faipule Faafetai ia o manatu la Faapea o na fai ia lau Fetalaiga va la ta fe longa I pea o le fo ia ta ua le malanga al minista o faamasinoga ia ngai mai nei I le masina fo ia o te lo fo o la tilo fo ia I vaenga Faapea ai mo le taimi nei va ia o tia le nei ia vanoi sau te Fetalaiga ia faatau fai lo nei tu la Afiafi man faloalo o le vaveau ana nei na tuua ai le Afioga le minista o faamasinoga le Fetalaiga ia matamua vasati saunoaga ia le tatou atunu'u nau malaga atu nau fai malaga atu le Afioga le minista ia ma sa mo foi le tala ma ao le malaga atu ona o lo fagasolo fo'i ia faigalotu me Faapea le mafoaga na le matano ai ia ma malaga atu ai loa e sa o lelei ala saunoaga a lenei tula ia Samoa ia fo'i taimi e naunau lava ia avea foi naunau tele mala ua
vave foi talanoa ia pele tusa foi malau faafogaanga o le tautamali ia vai malu poenga faamagalo le auauna o le naunau tā foi o isi taimi e masusui ai tauau ia na ona asuasu atu vai malu ona se matou tala o le tala feagai lau faafogaanga lausuga Tuilaepa faafetai tele mo loo avanoa ia galelei foi le tua e tusa mo fai vaaaao e maise lau tautua ai i totonu foʻi o meleke ia maise le na Taunu'u o California e tumu i ai le mamalu o se o tatou atunuu ia maise foi e kalesia lo nofu tapuaʻi le Manuia o Samoa i lea tafa ma lea tafa ia o le matou tala faamanuia tele le tua faafogaga Samoa i so se tafa o nei lalolagi manuia tele foi laususuga ia faapea le tatou polokalame soifua. Ia, o te manatu o le a tā se luai i toi upu o le tā mafutanga ma le tā o nanga o le nei tā ua lo soifua au auna le ngata i tutonu na mafatia nisi o le tātou mafutanga le vai aso lente nei ina ua e tā ua o lau ngā luenga e valentia i le tūranga whai lau tusi tutonu o le tātou ainga ia ai o le ata tele na ua au mai ia mo le whaatua tua i le atua sa mo e tau tua i on tangata whaafutai tele ia le o nanga Manuia le atua i o wala uma ia malau tua tele ia mo le tatu ainga ai mo nei lava tai mitatu i feiloai i le na foi vai aso fou pe apure alofa le atua tai atu elo so fu mo so wola ia Manuia tele le fartua ma no falo fa tai tele so fu mai Manuia soifua. ia Samoa na ua va tatu temi tatonu ale Tuilaepa ia o le fo ua o me Malaysia tatu malo ia mo le nei fo i Afiafi mo i latou uma i o lo mo mia koko sa mo pe ona ufai atu le Taunu'u mailisia tatou oka 5 pusa ia lua se lau koko lo ia tonu le Taunu'u mai ia li uma le sia tatou oka mo o mia lau to so san pe ona ufai atu ele ni koko o tatou atu o Samoa le isa tupe le isa sene le isa o me mauai ai o la o lo sao lea ma le o nanga e fesoasoani i o tatou tangata i lo tatou atunu'u i Samoa ia mea na lei ona tamawhaipea o le taua ia se furu tala le tau o koko e alu uma i Samoa se furu tala e le o iaisa o kat e le mawai se vaenga even a penny Samoa o tele o tuua se vaenga se i o Tasi se lau se furu tala koko lua se lau no vinga e lua afe le tupe e te tau o na alu i Samoa i se taimi lata mai nei. O le telefoni e te mauari koko wala o mai i le 5 tolu fitu o no lua, te sili moritina ia soli ia o na lafo atu lelo. Ai mori sila fia o tau ia lafo atu koko, e lafo atu o na whapopole i ma le shipping ia a Faapea la se furu koko se lau tala a Faapea le shipping se furu tala ia se lau se furu tala ia le me te tutongi mai ia mole ia le whaingo fia fo isi ata me o le lafo atu koko a ora tatunga luenga whai Tasi manatu Samoa ia o lea ua Taunu'u mai ia le tatu paanga Masani ia whao watu le mātau tua mo oe i le nei vaenga o le Afiafi ia le Nachos, no middleman. E sau sao ai tia u whataua mo i latou e pau ar me whaonga ia o whatawina. Ai le eisa utupe, le eise le aima se mea va tasi, le eise se pene, ia po se sene tasi pe lua mo le au nanga si ufonga o le tai au fau. Ai o le whamoe maa walunga o so matou sao ia mo le au fai faatoʻaga lo tatou atunuu feagai ma le timu ma le la ia so uma ia tatou na le au mai ia me lolo i kogo o le tipoti uila ia po le ulo ia inu faikoko laisa kopai o le ala vale mea ia ai o le tele ao galuega o nai tagata i Samoa totō faala laina faapau faala le koko ia oe tu'i ia e taunuu mai nei o le sato me faia mea lana le atunuu e ia tatou taufai maua se avanoa e fesoasoani ai i lenā fo'i
a vaenga o ro tātou atunuu. Ia. Tupa'i ro te vai atu te sauma e mou atu. Ia. Pe o lea ele o le mai ia le o no sa'i mai ale tātou atunuu i oe. Whale tonu mai i Tupa'i o e langona mai au. On sai mai ale tātou ia si i tau. Faafetai lau sunga le whaiwhiau, lafo, malo, faafetai. Tupa'i o e langona mai au. Me te le toe exitaina, toe sawele tonu whamolmore a tonu pea whapeo na te langona mai au tupa'i. Alo, tupa'i. Le lau tango e a fui. Ia, okay. Tara tatu pese lea. Ti to e tau tali ai ia le tatou malo o lea e sauma to e mau atu. Okay.
Katalfatu le si fonga o le tai au fo mai Samoa mana tamua. Ufalea ngai nai nei tulanga lolo wa o le tau talu mai le po na po. Mo Samoa ina ua se e atu ile itu isa sifo sa vili matimu na afiai tato tunu. Vanga na ai au i lunga ane o atu maunga manai timu ai olo tu mau lavalapta ingo le sami tarolo o mai tawina ni afianga o peau i vainga i sifo ni usila. Ngar wenga fai fai tasel to manga malim tanga wenga leo leo o le tu iti o sawanga e au fia ile fa se e tu leo leo o le tele mata upu fa soli tu la fono po sawanga i tono ainga o lo li potia ne ile ofisa o le Samoa Victim Support Group e o mai nei la ta ile afa o tamaiti o lo ta fia le lotoa o mata upu tau soli tu la fono na fia e pe o sawanga matu ya i to tono ainga pe tai e fa moe fo ile umio na tu ulta mai titi le lotoa ile Taunu'u o le ngāluenga su a leo leo. Ai o ta ua le komsina o ta ngāluenga a wapa aulongo i tino Filipo. O mata upu Faapea nai fai ia la tau suenga, ma avatu ile ofisa o le lo sili. Ai o whanau sa waina o lo ta fia lo toai tona i mato. O lo au fia ai ma whanau, o lo whaataltali ile o leo se tali o la tau mta upu i suenga. Tala pepili lo mal mtanga luenga o leo leo moli mai la to Faafetai le Afioga komsina mal mtanga luenga ulenga malu le ima fai pule ai mai se lo le tnu ile la to so soani ala ile tu ina mai lea o le tau ave faatasi le nga luenga mo le puipuinga o le saunga le mu ina o mafai ai nei o na mau le mtanga luenga ia lena sa ilia talu mai lea sona nafi se misi ali i matafitafi o matautua pia mafale a siu. Nisi o talo le awali ilea na alu ala toa mionga ilungo le Facebook. Faatalanoaga asomaliu Benjamina Lisona matua fale Faafetai sa tau fia le vainga leo leo petai. Watatala mai tu al faamsino Italia ai le Vaaaoao le lato mta upul vai asomo mol masina fo Setema. O polo ia le faamsino ia tausi ia inga o le tatala ai o lato itua ma o lato molianga o le faaolima tunga ma le faamea. O le siali ila ititi o le to'ofale o faautua e Vaaaoao lana mta upu i le faamsinonga o talavou i le faaiʻuga o le masina nei ma e maua lona avanoa i se lo ia e totogi i le mālō. O le fasi tagata i luga o le auala e maise o le taulaga e lē o se mea fou i tupulaga saunoa ai le fioga o le komisina aua paaulogo i tino Filipo o le toe faamalosia lea o le galuega fai faatasi e leoleo ma le pulega o alii ma faipule i afioaga. Mai Amerika Samoa u faamautu ai le toe aʻe o aʻoga le mālō ma aʻoga tumaoti i lona tausaga aʻoga fou a matalia le masina fou o le sauniga e aloaʻi ai le toe foʻi o fanau i le aʻoga na faia lei le maota o le katoliko Roma i fatuaʻaiga i le asolofua le vaeaso nei ma auai atu i ai faaululuga o le mālō ae le pulega o ofisa o aʻoga sauna aloaʻi ai le fioga le kovanasili le manu palepue mauga o fai aʻoga e faamoemoe i ai soifua aʻoaʻoina o fanau o le lumanaʻi o le soifuaga ma le lalolagi i fale aʻoga ma le fale i taimi o faamaʻi ma ia saga faasoa le tomai aua le fulitua i sauaga fualaau faasāina o mataupu i aiga o iai le tau faamatau faaʻolima ae o lana fautuaga foʻi i pule aʻoga ma faatonosili o aʻoga aua le fefe e faatonu ma fai le mea saʻo. O le agaga foʻi lea na saunoaʻi ai taʻitaʻi o le faao o le kalesia katoliko le fioga e tuale tumanuvao o le fai aʻoga e alofa e tufi faamanuiaga i le taimi mulimuli e iloa foʻi na afua mai fanau o loo latou aʻoaʻoina auā o moli mauola na o galuega faatino. Le sifoga o le taeaofou lenei tula e manuia taumaga lenei foʻi aso. Ia. O nisi nau tātou talafou, io e ua whai o na tuina atu, whai tutoa o laua mauta, laulama ngana, ia mai le tamaitai o le sui o le tātou tautua mana unanga o lo ngalue mai Amerika Samoa le teminei, ia le Fetalaiga ia le fionga ia le lua a mesene tani elu. Ua whai o na awina atu o tātou talafou, le lango malosi mai, ia le supermarket, Paradise Supermarket and Store, ia whape fo'i le au nanga a le Crystal Room and Board. Ia, o company e lua o lo mwhai
ona fesoasoani ma lagolago malusi mai i le avina atu o tatou talafou i lalo o le la fesoasoani mai i le tulaga tauseleni ma le fa'aloalo ia ua atu le uaga i mai le tatou pa'aga o lenei tulafiafi o lo'o faia ma mou atu tupa'i ia ono sa'i mai lava se'i tau ai lau fili ma ai lopa mafuta mai ma fa'alogologo mai sapunaoa oi soli ia malo le felo mai porsiaminko ia a rosa te vita malo rosa ia o lo'o fa'atalofatu i tatu ai fa rosa o maseli'i ia suli fale ese avoa ioe fofoa ulungia famania le tua i le sunga felo tusi al fast ma lo faafetai ngalo en se misi se peti my friend Herman Coates ma lo faafetai ia o lo felo i mai Wellington e New Zealand Penny Coops Lawano Viliamu ia Samiu Kaki o lo faatalafa mai o lo mafata mai ma Territory City of Sales ai o le mea lena ua leaga atu ai ia lena leni ia balauane le telefoni na pe ona tauna atu 512 350 0 fa'amolemole yes e pule ale kumalo i mea kiga'e ai ia lena faafetai ia matotele o tatou salamasina se iuli matai'a Ronald talo ali tui ia li lopo na me o faapea mai ai ia le laina mai te tupa'i ia o tatou talitalia tupa'i le no anga ia tu ia tatou fa'asalalauga ia fa'atalitali ai ia nei mata'uputaua ma te fiatalanoa i ai pe o mataupu ia le tulaga o lea fo'i o li'i fo'i ia o le li'i lena maliu i se falekalapu ia pe tausaga po le lua o ia lea toe sa'ili atu fa'amaumauga ali'i foma'i fo'i e o lē mafai e leoleo na provide ia lipoti mai i falema'i mai e li'i foma'i fo'i e mai le atunuu o saina to'afitu lena mai e fai sa'iliga ma fai latou sa'iliga i tino maliu ma nisi fo'i o latou lea la ua le mafai na fa'ataunu'uina le fa'amasinoga lea ona ua lē mafai e leoleo ona fa'atinoina pe aumaia lipoti a foma'i e to'afitu a saina lea na latou faia ta'otoga siali'i Samoa fo'i lea manisi e lena pau lea manisi i le sai totonu container fo'i ia sai ai tino maliliu o tatou atunuu ia o se tala lē matagofie e le fa'alogologo lenā tala ua lē mafai e le ofisa o leoleo ona provide ia lipoti ia po o latou foma'i mai saina lea sa latou faia sa'iliga o tino maliliu pei ona ta'ua e ma te fia talanoa atu la tasi lena isiu ma te fia talanoa atu ai ia ma le anonoa'i o mataupu ia e maise fo'i le va'ai fa'atamaita'i a le tamaita'i a tupa'i i saunoaga ua faitio ina ai nei ia le tatou palemia ia po o le tamaita'i o le ta'ita'i o lo tatou atunuu
le lava ua le nofo lelei i latou uma ia na whaalongolongo ai ia matam whai e twist twist le tala ua tuina mai ia lana au mai lungo o se fōringa lelei ia ma se mo le whaalongolongo a matai o le tam whai e whaaleanga le tala manai Ioe, e le whapea tātou o mai lo i le lalolangi nei, tātou o mai tātou i mai le awala le, o lea. Whai tātou ma teine, ma tamamuli, ia si ia o ina avea tātou, ia ma tangata ua whai ainga, ia ma rua i teimi, ia na tātou o ai tūlanga whapea. Ia, le la ua. Ia. Te tonu le mawhauwhau o lea ua lai mo whawhangtai o na enta mai Tupa'i o iaini a nganga leanga i le nā lo tautu vai ua whawhangtai o na e angai mai i le tāporo kalame le nei Afiafi. Ia, e tue whaataro whatfoi, ia le tautua ma le aunanga, ia te oere to mai tai, ia i lo urufale mai le nei vaanga o le Afiafi, ia e whaataro whamai e tātou atunu, ma le whalolo. Oi, sorry. Tupa'i a pe whawhangata po le link ia na exit la ia o tango tu center ku le link pe mole mole wa langona mai Maua mai Tuilaepa. ia le wa langona natu ia sa no ia fa talo fo mai di tatu no Tupa'i Pea foni mai whawai. lan mo tupu lan mo tupu Tupa'i langona mai Hello? Maua mai. Ia, le langona atu. O le langona atu. Na fai mamotu motu. Ia, o e langona le mai. A o e le fai mamotu mai. A leu te langona le tu e. Taunu'u ia. E ala o telefoni Tupa'i. Pe fa pe o le laptop ngai fa nga mai. E ala telefoni. Hello, Tupa'i? Ia. Ioe. On sai mai. Se le ia le manai o nei isi usia ma ke fia karangongi iai. Ia le pe iai loa ioe. Lava on sai mai. On sai te isi mai ia. Ia se to e ele ya se o tam fai pe o tano atu a fatatari ia ia avno la ni o te va tu lo tatu tal
o le whartavale fo i o lo langoina tatu tautua ma le aunanga o le whartavale o tau o le performance auto sales. O le whartavale na o le tavale fo o man whaonga used cars. Tipa M5 o no o iai le aunanga lea mo lato uma ia balaawane i le 5 ono iwa 5 ono iwa selau. Le telefoni o le ofisa ia por telefoni whiaveai iwa o iwa ono torulua ono 5 ono tasi ono 5 ono tasi o le telefoni whiaveai ia mo i tatou uma o tausa ili tavale le lei leanga matua le lei credit talia o i e le tautua le performance auto sales facility mo le lii o aiki manda e mo i tatou whengta ona mo le tavale ona o le whale tonu credits wala awane i le auonanga a le performance auto sales ia mo routou si la fia. O le sifar tavale o tau o le Aaron Tots ia i tutonu o le ai o North Corona o wingo o le vaenga i San Bernardino County iai Riverside fa solo i na nava i ai atoa ia wala awane i le tatou i le Aaron Tots o le whatavala le iai le brand new vehicles ia male used ka i lalo la o le vainga se alo tatou no le lii o lo o nga lue o ia o se sales consultant o le susunga ia Brian Lima po Brian va le Lima ia faafsota ia ne il telefoni lua tasi tolu valu fa o ono 551 e o fesili ia mo le lii o Brian Lima i le tuatusi tasi iwa valu o Hamner Avenue ia City of Noco, California, iwa lua valu wono o. A tausau ta'awale fou, ia pos ta'awale iuska maua uma i le au nanga a le Aaron Tots. Ia o le Paradise Supermarket and Store o le whale o loa Samoa. Maua uma ia o loa me tau 5 o mea ai tu apa. Le aise mea ai vela o mauai, ana mea ai tu apa. Mo le e leni pi supo wahoo, o lu au tu apa ma isi tu nga me tu apa te mau uma te tu ma au nanga ale Paradise Supermarket te tala mai le aso fua ta puni le aso faraile ele te tala ina le sto nai ma le aso sa o le tuatusi toru tasi West Lincoln Avenue Anaheim California iwa lua valu o tasi le ngatala o le faloloa a o le tautua foi i le tu o fale o lo ia tausia ai tangata mātua po senior citizens o le nei Taunu'u. E au i e tautua mana unanga a le tamate pule le atuiva o li Crystal aso au. I ona fale te tele na e ono o lo ia tausia ai ia le au mātua. E le na o le au i o Faapea na foi, o e fu tala vou, o le lei, ma le maua ni mea no foi, le ala utoe a mata le soifua ma le ola, i le au nanga a le Crystal's Room and Board. Bala wane i le telefoni, fitu tasi wha 553, valu 5 fitu o fesili mo te taipule, le atu iwa o li i Crystal aso au. Once again, the phone here is 714-553-8570. Ask for Afioga le atu iwa o li i Crystal aso au. Life insurance, pe ono fai atu e le leia le fai matapena se life insurance a tatou ia e a voi te ele mea fulele o tausa ili ia o se tupe murmuriane e su e mai ainga poto o le whanau ia ai le leia le tapena o le life insurance a tangata lava ia e fesoa soani aua e uma tatou o ia ai polongai tatou whanau tutongi a tatou tue aso i lunga o le neifonga ele. Vango tau o le Fasa po le FFS, First Financial Security, o lana main product o tau o le Index Universal Life, po whapupuina o le IUL. Index Universal Life, i e tutonu le living benefits, ia male cash value. O vaenga uma ia, e mwhai on tatu whaangaina, mena lenta o le living benefits, e whaau ngā e oe mau a o maua pēr le soifua maleola, o tatu whiola, whai tatu whaangaina, e no mai ai le mwhai on tatu, iai le
there's a possibility le mfen tatou to tongia. Ia, vaenga na life insurance Faafetai ia le ta'afaratami fatilua i le iwa fitu tasi tolu o tolu, fitu tolu lua ia po le faritua ia seri fatilua i le 5 o tolu, tolu lua valu, ono faiva. Nisi na o tatu fasalong faapisinisi ia u tatonu le ua Taunu'u mai ia tarusia ua le leile taiminei. Ia ua umana ka muta le nai tu vai Tupa'i i se meu fale tonu. E uma ele tapo kalame wale le mala ai ti Ia le na tonua, ele na tonua ia e tutu sale ia ta ua se fai ale talapu ia ta mai te fai a nice. Ia Faafetai le le Tupa'i. tango ya Ia. ele Mo le avanoa to e vavai fu tatu atu yo fonga a la lelei ma le matanga o fie mata ata yo ia o dai foi le nei avanoa e te fatalo fa mai i le tatu atu nu o lo fa fonga mai mo si a filo ingo foi o nei aso ma fa lalo. ia talo fa Samoa lo fa fong anga le nei Tuilaepa tato pa anga Masani ia mai se fo inisi u fo mai le tato o nanga ia mau le soi fo mau ia o tou talo fa lava Ia malo ia o tati amata u watu pe o tau ferolo me wale ai ni au skafu hule le tai mero no winga o tau mafanfana tato. o mato i ola malo sia le heat pump lato o le timu e timu to e sabu ma le malulu Ia, le lei, la ta amataia, e iei se tala i nai New Zealand o e tamanatu e amatai le lau tautua ne Afiafi. e le o se tala i nei New Zealand o se tala le lei mai le tau i tūlangi mai le tūlangi a o tau o ananafi o au o se big fan o le tenisi le ma fai every time me fai a tournaments a le tenisi all over the world I'm always the person e mata o se fiafianga le mata atu le opening o le afo le US tournament ananafi sa fai whapitoa se celebration e atoa i ai le 5 tausanga talu na fai le equal pay meaning watu tusa le tupe maua le tupa li'i Faapea le tupe maua le tupa tina pe a manu malo le pe o mea sai ai tausanga e tele lava ia le seleni e maua le tupa li'i ai pe e whatutuana i e tina o se fiafianga o i e whaailoa mai ai i le acknowledgement o le whaatawaina o le sa o le tupa o tamaitai o le afo le celebration at the tala le good lady, the former good lady, Michelle Obama, acknowledge ai le tina ia Billie Jean King. She was the one o le sa tau mawhai mai le tau tanga tasi iwa fitulua. Se io o le tasi iwa fitutolu o i nāla leana mana wa talia i loa le asocio tenisi i New York man ua talia loa ia i lore tutusa o tupe mawatina ma le tupa li ia le la sa fa nafi wa ato ia longa 50 tausanga pe o le meo te fia fani o se fia fianga le tupa mato o tina e le fata waina o tina ia e pe o ia langona fo se fa anonoa ini la fonga mani meo tu la i mai Samoa i le Afioga ta i palemia o lo fai a pea le a mio le ne o le lato sawa ina i tala ma la fonga e lafo ia e tanga iai o si itia le fa so I hope o se o onga le leile mo tatou a mai se tatou atu no i Samoa i le whaatawaina le tupata mai. Ta ia mai si. O se la sanga te lele nei la sanga o lo pisa o i lau langi. I le rua i pale mia te mai ta i on malo Samoa. So se talala le te avatu e nei lau ere no Amerika o le tala fole le pia fōringa me le tamwhai e launga tasia ta māmatina.
Io e. Faafetai. Ia, ona o leua e tā ua ma mea o le ngangana. Whea ngai mar tātou tai o le tātou. Ia o mana tā amata mai ele nā. Ia tā amata mai Io. I tusitusinga. Ai te sila fia foi Tupa'i. E whio rolo le sa ura ta sasata I te se la au. Pe sasata I te se fuspau. Lea se mea. A wafo e umana ma ini pe ti ngale pa uma. Ai a sasalo ta ma fau I opo matala. Ia I al mea tonu ne ta uolea. Ole with abusive words. Io e. E alu kausanga o ka ki ngai ngai. Ia la so finanga. E langona ia le whaanoa. Ia. Langona whaanoa. E te tau ia tātou, maisi o sio tātou motu la I titi o Samoa. It's only a dot I le whawhanua lalangi. A wa tātou au sia nei matatia au le lei. Maisi o le urua I te maita I palemia. Ai ese whanoa I le tilo atu I lunga upenga te whailangi, le social media, Yeah. oka e ni whaupunga e mangiti tino, langona whanoa, langona le loto ti ngā. Yeah. Ia no ofesilia e le Faapea. I la tau o whaia pēr whai o le tu pā o tamaitai. Oi ASEA la atou whaiai. Faafefea na tau sa waina le Afioga te maita I palemia, a se tau tanga ifu. Ua tau whailonga ina le aso sa tina, aso whaapitoa tina, ona o lea, o le whaatua ina, ma le alofangia o le tūpātinga. A whaila tau te mwhaina tau tali ia le atulanga o le aso sa whaapitoa mo tina. Ai se aile mwhaina tau tali ia le tūlanga o le sitianga o le mea o I Samoa I le tamaita I palemia mua I le Pasifika e mai se Samoa. Ia pe o se o na o ni motunga afa e watu se whaanonoanga ma se langona I tūlanga o mea o lo tūla I mai. Ia tanga I fo I lea fo I tamā laua whanpuipui nei le sawa ina o lona to alua. Lena nofo mau le talinga o lona to alua se Mani whafonga Samoa. It's the violence against women in any shape or form. Yeah. They're physically abused, emotional, ma le trauma that they go through. Se whaingata. Just imagine o te matai palemia. E le mele no o ta ua I lau por kalame na nei. Na matua I ofo ai lo loto le mawhai na whai e tangata ia le tala lea. O le fuu te tu fesili. Pe tala whenga I pelo u wha leo ina lunga ta por kalame. Na ngor to tele fu tangata matutua. La tu tele whaita wina mea ia. Ai le lei pelo u avatua I lunga I. Ia whaita ua ma leo o I latu o leni leo. E moni e saunoanga Tuilaepa. O le tele o tusitusinga ma la fonga o lo whai lunga o penga ta whailangi. Ai mana tua foi. O poka lame lea si u fonga tahe o fo. Tele ta mama tina matutua. Lau sina au le Taunu'u. O lo o whai ma la tuli matai le taimi o poka lame le nei. E wha longo ai. Ia, e le Faapea tau mawala loina ia mātua. Na isi mātua e lau tau tele I loa wha o ngā Masani wha ni una pō. Ia, e pei a wha longo lo poka lame Faapea atu le atali po le afine. Tia e poka lame a Tuilaepa Faafetai sua mai Amerika. Ia, o ina le wha longo mai ai, a watu ai se wheau, a watu ni langona, ma ni mea o lo tutupu. Ia whatoa mawai fo le la tau ia le mawai ni tala o mea o lo tutupu I Samoa ma. Ia, Tupa'i tu lou Samoa ma whafonga anga. Au o manatu foi. E le lei ale tātala noa I mea moni nei. Ina ia tāo fiofia ai. Le le ma fau tele o tangata. O lo lātou whaasara la wina. Ma lātou matua I fasioti ai ni tangata. Le tamali anga. O le tātou tai. O le tamatai pa. E le le apena whainitala. I se pale mia tamā.
Asia, o le matou ai tupa e whiangai ma mea Faapea. Whiangai ma le tau whaaleanga ina e istangata. A o le tupa o tina. O le senga le nā. E tātou te, e le ngata o le tātou tina o lewa ave iai le whaamua le atunu. Ia o tala ia o tā whaarongong. Nau whaamatarat nei atu e Tupa'i. E le ni tala. E le lele tātara noa ai. I lau sila whaatina. Nga le lau whai mai. Na whaasola mai nei tamtai pāle mia whanau ai. Tia ia i neila na pepe. Ai toi fo ia tui Samoa. Ai wharinga mai Faapea na whanau i le tama ainga. Tama ainga i le tama ainga. Samoa e ao no tō sila fia me i e lau tō whaafonga. Man whaalolo. Tō la sau whina E se leo onga o nei whaupunga. Ia. Ta uia i whaupunga whaafengo fie. O whaupunga whaafasio te tangata i loto whaamanu alia ai loto ma whinangalo. Ai maisela na Afioga le sao whaapito. Oka o kai. O le pēna o whai atu fo i ta whaaso vinisio ta pokalame. E se le tamali i o le Afioga tamaitai palemia. E sua foi i awala malama fai sasau. Ia tanga i fola wa tele nei la fonga i lana Afioga. I le tele o taimi sa tau fai ai le Afioga Tuilaepa i le tamaitai palemia. Ai mai se foi i si Tupa'i na. Na iai e la ni leo o nei tangata whaai loa le fia i a Tuilaepa. O loo tausi le mamalo lana Afioga tamaitai palemia. O tātou whaalongo ea o tali mai lana Afioga i le tele o nei tau whaaleanga mea o loo tau whai ai ia e Tuilaepa ma le mamalo fo o supporters a le HRPP. E le o Faapea lava o ngangana mai lana Afioga tamaitai palemia. O loo tausi lo na mamalo. Me leilo ai mo tangata lava tō wha o tangata lava tamali yanga o me sawai. La whai e ia le me tauna whai. Ale lava la pe Faapea lava la o le te ale no fesili fia vanga le o tu saleia o tina i le tina. Ala ma fu anga len Faapea to tupa i le o filfilia fai mtata i o le tunu. So sili musa. Tuilaepa. Ale la ufa sa o lava ia moa wa ia. E mafua umanei mea. Ese faleha onga onga ai le si Tupa'i si vaenga. Mafua umamai o le tūle nā. A whai ana e a onga mai i o mātua i tu tono lo ainga. E a oa i lau tautala. E a oa i le ai tū marsawali. E Masani ai lava la tangata nā oa o mai le whalea onga na sawai. A o to tele nei ua whaile le ma fau. Whaile le Manuia o la fonga. Ia oi nā. O le whainga tā ma le tauleanga ina o lātou na leiloa. Ia au lea ua whailoa e lātou le lātou lafo nei la fonga le Manuia. O tala pe ona ufai atu nei i leo o mani o tamaitai palemia la sufina ngalo. E ono ave i lungo le laulau e tala noi nai i a le turanga lea po la sufina ngalo. E le pine le tūle Tuilaepa. O te iloinga a whai wa iani la fonga le Manuia onga Faapea. E le tu mamaina e le paenga whai al fast. Ua sosopo tala. E leo ni me te tauna na lato tau whaaleanga ina ai. Ia e manatua a whai Faapea le Afioga tamaitai palemia. E le na le Afioga tamaitai palemia ua whamanu alia lo na finangalo. Ai mai se fo i la po o ai o te le fisili atu i lunga po kalami. Le tama a inga ua lato tau leanga ina ma tau whaaleanga ina. Ia e o nis tūlanga. Ia fo le upu whangani e sola lava le amio leanga ai tuli loa ina. E iai le taimi e whaai loa ai. Le tangata moni o lo whaia nei tūlanga. Ia e iai fo le taimi e tali ai ona whaasalanga ma tūlanga wona whaia. Manuia. E maniti tino le mwhaino tala fua nei to inga tala Faapea.
Ai mai se, e leo ni mea e mo'i ma whaamaoni. O le mea, Ia, o le mea whengtale nā, pe o le mea fua Io. ina ta marolosi e tala no ina le mea lea. O ne le maninoa, e le ni mea moni. Aia. Ai ma whai ma mea moni, ia i lātou e tupu pele ita. Ma tam whai e leanga pea le tamari anga. O le ua ave i eiri whaatuatuanga o le atunu, o le afuanga le nā. Io e po ia mo le tira fia pea, leanga ua whai tau e to tele. O ai la le tamainga. Ia o le afionga, ia tupua. Io e mo le tira fia pea, e le toi alo se tala tupa'i. E ao ina manino le whaafonga le atunu. Ua ova i sini te a maile langi, te a maile mea fio Yesu, a ua te a ilunga e winga le mafofo tangata. O mea e whai e tangata nei, o tangata e very unhappy o lātou o langa. Yes. Mo me o tangata e lava ta mao a inga, lava le awa o ina, lava tofa, lātou te le whai e nei winga. Faafetai. Lale mele adwai fua whaaleanga le tangata. Ma fua mai uma me nei, e te le o fia lava o ie i ate oi. So whailole upua anai whawhawhingi. Go and get a life. Yeah. Go and get a life. E. E. Ai. O ai foi de whawhawhine ana na upu. Yeah. Ai sa le leia, o tangata o le fia le ola, o le very unhappy. Sa ola, e ola mai ai le fia latu e whaamatama ita. E ita i te mi uma. Ai no whawhala ma whawhau ye Tuilaepa. E. Ia, a whai e wa o e whai le nei ngā luenga, le mi ngao, le ma whawhau, tau maua lalo i nai o lātou tamanianga. Yeah. O le ala lātou me o mawai. Mai ma ue peana Faapea, o le tasi o le tala maua le afeta la. E le se lātou tupe mawai. Leo whai mai lola le upal pahalangi. Don't compete with the Jones. Yeah. Because the Jones will always win. Yeah. Awal faatauta vaa fua mawhaitai i le fionga tamaitai palemia. Wa e tau mai eina. O le ele o loto lātou te leo ausia. Ta lātou te leo ausia le tele o tamanianga ma mea le lei o lo maua le fionga tamaitai palemia. O ta ita muta fia ma me mita. Io no whaalau i loa. Wai loa uma tangata Pasifika. Wai loa uma. O le Pasifika mua lea wa maua tamaitai palemia. Which is, e sele mele tūla i mai le o tue solo musa lava i o tātou tangata. O na tue tau whai lana fionga. Piwa ngasi mea leo tatu e pai ai, i le whataua ina le talonga te nisi le ana e a matarita. I le whataua ina o tina i tutonu fo tatu atu no. I hoi. Ai mana tua foi le solo, foi le tina le na o le munga lama to ninga papa e alu atu. Tau i taimuri nu. O mantua le mea na. I hoi, mana tua o le pei o le mau lea na whaatatia le United Nation. Yes. O atu nuu umai lalo United Nation. O le whaatawaina o tina matamaitai. Be o le mea le sa mai whaatawa. E le whaapela na o Samoa. O le lalo langi a toa lo o iai le maule nei. Le whaatawa ina o tiu te whai o tina matamaitai. Yeah. Yeah. Ai pe o le winga na o le tala. Le a apa iai o le na whai mataitai. Ma whao ngā tina nei. E sa vali. Tusa i se sia whaupunga. E sa vali against i le tamaitai filfilia. O isi tamaitai e against i le taitai filfilia tamaitai. E on sa ora natala. Moni lele na sau noanga Tuilaepa. E no wha mai titi loai. Ia, o le wo o sa vali. Le wo o sa vali. O le ala, o le wa au sia e whaatasi la tau mai e na amata nei mea. O le sawa ina o tina. O la tau o tina. Yeah. Ia o le almea. Le wa tue ta u vale ina la tau le o fai Faapea. Ai o le manino manino le leile le mau sa au mai. Faata waina
le sauāina o tinā matamaitai. E le whapea lana o te tono o ainga, o te tono o ainga, o te tono e kālesia o nuu, o te tono o ngaluenga. Yeah. E pei fo ila mātou i nei atu nuu. Mai nei atu nuu, le whaatawaina o le tūpā o tinā, le whaatawaina o lauanga nuu. Le wa iai le tutuunga le ia New Zealand, wa whaailonga le ngangana Samoa i tausanga uma. Le wa whaatawaina tangata Pasifika, o le moli mau lau tala lea, wa whaatawaina tangata Pasifika, o le wa tau te tono mtanga luenga malo New Zealand, o tangata o le moana. Tangata le moana. Manuia. Yo pero fai atu. I'm very much supportive i le whaatawaina o le sao tina matamaitai. Whaatawaina o lauanga nuu ma launga ngana Samoa. Whaatawaina o le mea o te sauai. Le folau mai tātou le moana, tangata o le moana. Matau leo ni New Zealand whaatawaina le tangata whenua. Tangata maoli o lātou e ona le. Ai whaafatai o lea ua mawhaina ofi mai e te tonu tangata o le moana. Tātou nei folau mai. Manuia. Faafetai Tupa'i. Tāua le vaenga le o le tā Faatautanoaga. Ona e tāua ia teau lau vaai whaatina. Leo e pia tasi na vaenga tāua e kaki kalakalangua pia ia i le. Tao i mea o le ua na ua matai le a foi. Na ua matai le a foi le ngore whamai. COVID. Le ai. Misela. No a matai le misela la po kala minaso nei. Ona o le nau ta inga ilo roto. A wane i tātou tu mamaoa. A wane i tātou salua i lalo le fala ma leilo ai. O data o toia tupe leilo loa. A o le mea fo le o le lea lofa o fai unga na fai. Na mafu ai. O na o atu tupe alo lofa tua isi atu nuu. Ai leo lopo ferme o iai. Ma le ngai o inga la ale whatutua i le atua Samoa. Le na whaanga ai o tātou tangata mai whafonei. O tupe, o mea ai, na ave whaatino ai e le fast, mea na ave i nei matua. O te mana o tati tue tara noi meia, i awane i ngalo atu, awane i ngimo le vai. Nasu o e tau mantua meia. Mana tua le Tuilaepa, e mana tua foi. Le sa o ale au nanga le tātou SSID Global. Yes. Le na o ai mātou nei New Zealand o ngai whaingo fie le malanga i Samoa. Le na mātou o ai sa ave ai pusa mea ai mea lofa. Mo mai se a inga. Mana tua o le tātou a humanitarian project i mo meo a inga i e le ngawhatau lima inga le. Luna tamau a inga i Samoa. Le a mai e le observer i vai aso uma. O le tātou a humanitarian ngā o le whatatia. E whetau i loa la le ave o le container le o tātou whamamoli. A malmato Taunu'u atu. O lu ngā la lo le atu nuu i whamai o le misela. Le lana whai e lo le tonu. Ave pusa mo e le tātou humanitarian. The remaining pusa mea ai. Pusa lena mato o tu falma i tele mato tua. Lena mato o ave falma i o i leu muenga. Lena mato o ave o i nana mato i loa i le te leo le wha le tonu o mai o le misela. Ia peo na mato Taunu'u atu leu muenga o i nā o lea sa ngafa ai ia fo mai mai Japani. O tala nei fo mai mai Japani Faafetai ua avatu ni mea Faapea ona e mana o mia tamaiti. E moni e mamai tamaiti. Ua down o lato o langa. Ai pe ava ai se tamaititi Samoa i se toi. I se meta alofo. Peo e nato e glow waile pupula ma to e sui ai. Ia o mea nā le sa fai a. Mata o folfal mai tele mto tua. Ia tūlanga na sa iai. Pe foi la le tūlanga le na wa wa foi mai le mato malanga le na mato o. Ia ai tupu tele le misela a wa mawhaina wha na le stala le tatou whainga malo le maenga whai le fast. Lea sa amatu ai wha momoli fafo o tupe
o mea lofa, o lava o mea ai. Ia manaia le whainga sa whai e te whono le fionga ia la auli ma le toa, ma le vaenga whai. Sa la langa tele mo meo ako te tele, ia ma fue ai, ma oki liva, a mai le lisi o nai a inga ia, sa ma oki liva, ia ma momoli ia te leni lima. A le fesili, nana fesili tele, ai mātou, le taimi whana mātou ia i Samoa. O fea o whai i ai le tele o le tamau a inga o lo sa saa mai fafo. Fea o ia le tele o le tupe o lo sa saa mai fafo mo le misela, mo nai a inga. Ia na mātou o fo i nai a inga wa mali liu o lato walo. O le upu ele i o atu ia sef so soania ale malo. Ile i o atu sef so soania malo. Ia le sa mātou o ai. Ona pēno whai atu, o tātou ai humanitarian wa levan whatatia. A ua whetau i malmato Taunu'u wa whatateleina le misela. Lela na mātou o ai, ia wa maile lisi o nei ainga. Ia wa mātou o tu whai ei pusa mea ainga. E eser whainga tā, i le taimi na mātou iei Samoa, to tolu mātou o le tātou SSIG Global New Zealand, sa mātou i Samoa le taimi lea. E se le whaingata, le o tio le loto, i le tilo atu il whana witi, ia ua whano lato wola le misela. A le upo anai a inga nei, wana matou silingia e mai, e le i o atu lava sef so soani al malo. O te fia ila o te Faapea atu, Faafetai i le SSIG Global, New Zealand, Australia, Japani, Faapea o tau nai Amerika, sa tatou tongi maa uma i tonu o tatou humanitarian, le na ave i Samoa. Malo, Faafetai, ia peo i nā lava i eile langona Tupa'i. E le se mea whaingo fia tatou talanoa ina tuu whaapana ingoa i le tatou atunu'u. E le mawhai na toi fo i Samoa toi ngā mea Faapea. O le tūla i mai o mala whanatura ma whaamai Faapea, onga. Tō e sea i le soifua ma le ola o tangata. Ai whaatala le i aile wa ai a nisi e tūla i mai. Ia po le luma na i foi. Pe o foi tatu whainga malo oro i le temi nei. Tatu te leiloa tae au. A whai tūla i mai. Ia aua, ia whai mea ia ma whalea onga. Ia whai mea ia ma whalea onga. Aua ni tu e whaia le mea meolea. O le lea lofa i le atunu. Ai meise le whana witi. Se le ola. A ti tiro foi Tuilaepa, ele na o le misela o lo tupu mai, ele whawhita uli le nei. O a lava mai le tele o tausanga, o a lava ni mala whaanatura, o le tsunami, o a wha, o lo longa. E sa saa atu lava le manuia mai i atu nuu i whafo. Ai o le tūlanga le sa tūlai mai, ua le wha o ngā tatawina tele o tupe na watu. Ia titilo fo i pena saunua le fionga ia Tusulu Williams Lena, he spoke highly il whainga marolo i ai nei. La titi tausanga ona o le sa matutata noa peno wha atu whai au sa walwa ile ainga wha mawai na wali taia le fionga Tusulu Williams au pito. O le upua au pito e esela na wa ai ile la i titio tausanga na tu la i mele whainga malo a o le te leo le ngā luenga wa lato whaatinoina. Na e fesili lea wha compare i le fia tausanga o le HRPP ai ele o mawhaina tutongi le telo le aitalafu ele o mawhaina whaasafua le lei tupe o lo sa atu tutono le atunuu a wā taimi la mala whaanatura Faapea. Malo, Faafetai, e iai si tama i video le i lela utango e tātu. Na tango le mate mai po fia tonu le meta te amata i si melea. Io e le ialo utango pue mai. Upu matala, la ule tua i lunga i le ata. Na o le audio, na o si ufafonga e te whaafonga mai iai. Ia ona tā ngai le iai. Io e te mate mai lava po fia tonu e lotu ai le mele Faapea foi tato au whaafonga. Usi mena whaafonga.
Kasi sili o sikamai ka inga i o kona ku o e so. O le whatonu lea ia tish, reau, folau. O lo so fa le lo ngole nga mai le me fo le pro. Me le sa wi va ai e ka o. Le ala, Ik fenga ruenga i malo ki fenga e pari. le wenga malo, A fa fenga involve o i me. le ale mea. Ele ngo o ele sa o tis. Ele o ele sa o le ngora. Fa fenga i involve i me. Le ainga. Lani wingo le ainga. Ainga ma le, ma pali. O e no le o ki le me le o isu suenga le fenga ruenga al malo. Fa pe o fenga ruenga i a pari. Fa feri lo le mele. Ali lo. Whautai atu le whesilia ia laua fionga e sa lele a le atunga nunga o laua fionga e tūranga lea o loo whapeona vai tutoa i alumanga ume ia o le whainga o le tātou ngā ruenga ai whamarulu atu foi i laua fionga e a mese foi i mamalu mot i ona o le tātou mtaupua tūle mai i a loo whaia e neia suenga i le taimin nei i e peiona fasilingia e laua fionga le Pristini ia ma le ava te le tauai. I au te whamaruru atu i le mota. Whai fōku wale se fsiri o fsiri ati mamalama. La ka oko mai fsiri si i ka umelo i sili o. Whai le fsiri i kuranga al malo, kuranga i. E ngai le mangi e la wharongo aku me wapengi ka ko moka. Sa o iero karkungo o se kampangi e whengaruenga i ka mai ka ire. E a leo. Ia, Tupa'i Ia, toi fo ia toi. o manino le lau whaafonga mai. Yep. Ia, tā amatai i si tama i video lea. A whape o manino lau whaafonga mai. Lea sau whai tau mai i le toi ina lea o le perestene lea o le whamasinonga. A Amerika Samoa. O lea sau tau whai tau. E se ata o e tau o tau wavala mai i tusa o lau whaalongolong, lau whaafongfonga. O le mea sa o Tuilaepa. O le te leo le afianga, o le te maita i whainga luenga le iai a. Te leo lo na afianga, e ngā lue i le malo. Ia. A o le wato involve i mea whaapisinisi a. Sa le te tauna involve le te maita i lea ona o ia lo ngā lue te tono le malo. Sa le tauna involve ai. Ia, ma le sila me le pe na iloa tuai. Ia, le tangata ofisa sinia le ngo ia loa. Le na whaalua e pe whaatolo na whesilingia le fionga blessini. I pause le li itali straight away. Nea, e nai loa mai ai. E te leo le lato a fianga i mea sa le te tauna tupu. Peo na sa noa le fionga blessini. E matanga o na le wa. Yei tua inga i le tangata whaingano e ngā malo. Ia, ai mai se foi. O lo o Faapea la tau ia ai o tish. Ai o se tangata whaingano e ngā. Ia o te loinga a Faapea e su e au ili. Ai loa e le fionga plestene. Ia pe a Taunu'u atu fo le lo ia sili mai loa ai. O le wa whaile le stala o le Vaale i lalo le ngō tish. Ia a o le whaingano e ngā malo. Ia matani o tai ngā me whapene. Tauna ave ese mailanga involvement i me tau whapisinisi whapenei. Ia alela wa whaalu i lungo o Faapea wa whaalu i lungo ngā lue ngā malo. Ina ia abuse ai le power. That's how I see it. Te rona na e matamata iai, matamata toa i le. O le ani reaction. O ani reactions mai tish. Ina ua tu sa o iai fesilia presidente. La sa vai ona facial expression
Ea, o le aso, From what I can see, ina ua fesilingia po o ia le afa le po o ia le mafua le ta mai ai fesilingia Palestine ai fatanga tali po le ale sa tatawana tali sao i o ia le ia le afianga. Wana sili Palestine afa mai po le a le si Palestine elo o lo wingua le ta mai i te fesilingia pe o le alona pitanga walinga afa mai a inga. Ia, le fo sa te visili Palestine, e le ta sa mai Faapea, e mate a inga mapadi, ia fa mai a inga. Ana le te visili fo Palestine, pe le ale winga o le a inga, e le ta mai mate a inga ma, e fe momo wa ele ta unga talaf ta mulmuli le ngo padi, ia, e lo mai e na, there's a lot that's hidden, e leo fa ai loa, ia o lena ma ua le tala Faapea, e loa umalau i linga o mea nei, pe a o ina fai fesili a lo ia sili. mana ia le video pe na tau umi te isi. Taro sia ia se pātu o le video rea. E whaingofie ai ono tātou matau. Lea ua ta pena ia le malo tutuila, Amerika Samoa. E Taunu'u ina o na whaiva. O lea. O le whaamautu, ma whaamausali, le pitola au Amerika Samoa la vaia. I le sa ilinga. O lea la pe ua atangia mai ai. Pe o mea umai a matatu i. O le foi la o wa eta ua ia le tama ia loa malona le mau malona le to le pe tau te va ai atua i le nervous io o le fionga ia loa e tali mai tua olo le tama matua ia tua olo o pe o tua olo presidente le o le o famasinonga facility sao matango fie e o foi la le tama itai le o le Mana facility ia sa tu sa o ale ole i lauwa ai whaata mai tai. O te tā lava o i le melea. Na i se suwinga le upu le a inga. Le na whao ngā. O le a inga, wa mwhaina u whai atu o sori o lo a inga. O i e pete whapea fo i o tā whea o lo a inga. O lo na winga o le e pe ele whaatlau te lea. Ai nā whapea mai a inga. La sofina ngaro. pea ho mele no fai atua i na fai mai a inga. Me tonua le fionga i atua olo, he's probing more information out of her. Instead o nga i e tautar sa mai Faapea i e mate a inga mapali i nga fa mai a inga. A le ai se fa upunga fa whaingofie mate a inga pe o loo a inga papari, you know, Tua Olo had to probe more information out of her. Yes. Ia, e whaatupu manatu foi whaafonga le atu Ia e. Wa ia, tulo ia o papali i o lo tausonga. I le tu nā mare laina. Mana tua foi le nā luatu le tala mua o papali i e ana le vaa. Tu e luatu le tala na lua o tish le ona. Le ala o tatu whalongo longo ma tatu lo atu nisi tala. O le mele fie loa. O le atonu le taimi na to e sui ai le ownership o le vaa. O se tala na o mawaina, Faapea. Wa lau si la fia uma, e Faapea fo la fionga i Tua Olo, ma tangata o le māloa tutuila. Wa lato lau si la fia uma, o papali i e ona le vaa. Wa whaafonga le saunoanga Tua Olo. No Faapea o e te whainga luenga i a pari. Nyoi. Wa lau si la fia uma. A o le na maa wale tala Faapea. Na vevesi mai lole ina wa maua ta ofisa wa ile le vaa. O ina le na sui whaatope i loa i lalo le ngō tish. Ia, le taimi le nei. Peila o le wale na tali tish i le tele o morianga. Ma suenga. Ona le wadi ai. But I'm pretty sure the bottom line will surface. The truth will surface.
Wa Faapea o se fa o se moli mautus tu sia se tasi fo yo la fainga wenga. Faapea ai o le senior po se tai o le official duty o la te faia le clearance customs of clearance ai laile i ai le tangata lea ai wala au atu sesi o le ofisa i le wafu i le i si talavou lea e mana o mia le clearance le fai o na ele o iai le tangata sinia lea lana sa wale tama sa wale tama le wafu sa wale tama ua umana sangi le clearance ua uma le tu o le Vaaaoao ese le Vaa matutuila. So o le lai lo le tama ele i faia nga ia se nga yoinga ele isa na mena faia ai ua te i le tama ina ua su el mata upu ai manua e ai ua iele tangata noa forginga le signature a le tangata pule lea ile e faia le clearance lea lai ta waila le tama lea e foi e latu na ia ile wafu ua alu ese le Vaaoao umana faia le tangata lea la sa ili nei po ai na faia po ai umale au maula lena la tau faia nei ngai o inga lea le te mamanui e lava la vea ai sia tali E te mana tua foi Tupa'i. E faisi o manino me ia langa la unga ruenga lea te le se me Samoa. E manino o le foringa mai e te i foi la sa mo tonu. Ai o Faafetai wa leva da tau ahead of time me ka manifests o le ETA o le Vaa e mua tau nei lo me Samoa. Ai le i Taunu'u le i tai fola watu le Vaa lea. Io au le la mai ale se to ta Tasi mai ale me fa mo ai ti o so ia ponale limit ta tu ai ti so le ia la le to taina ala le la pe lo manino le pito America Samoa ta me i lola i ta tu pito na langa le lo i ai ta tu pito ale la ta noa fu le from behind the scene le la ta no from behind the scene i le mele o la se tala na e maua i le minstale ta o le lava e vane i le sui vanga ia a fia lava minsta o le parmene. if I o tala nei sa mai ni reliable sources Yes. i Samoa ai Faapea ua whaonga le mai ta i leo tish Yeah. abuse longa power Faapea e a inga tau songa ma le Afioga ia To lupe. Tuilaepa Pou. bo ai la lena pena telefoni pena emaili le feau i fia maua le lato vaa le Taunu'u mai ia o le tofinga ale minsta e le i Faapea na failo ia i le minsta le fai unga okay saulola vaa le la i o e atu Ono na nai. deleke ona o le sila fia le Afioga le minsta e iai le process Yeah. e whaangai o iai. O lea lana tu sa'oa i lana whailau tusi e sa ili po o a mea e mana o mia pe a o na Taunu'u mai Vaa Faapea nei. Ia lana manino le Tusitusi ngā le whailau tusi sa fetelefoniai i le ofisa o le immigration po le a le process. Lela sa folo i alfa lau tusi i mea sa whaamanino mai ele official immigration. Yeah. Ia, mantua foi la, ai lana ave foi se au i le minstao, ngā luenga te tele ma wafu Yeah. O le whaupunga la lena whaapena ave. Yeah. O sa watu le pepa ma whaalau i loa ai le tu ai ngā waa leo o atu. Ia o lela ta uai Faapea mo meo leisure boats e uni va avale a vintanga ta fafau A faila. ia ai e iai va a Faapea lela ele i fai ai se pe mita mai le Afioga le minstao o ngā luenga te tele ai whatoaria e muli ina wa Taunu'u le vaa i savai e te le uta o loa sa lau mai e le vaa. O lea lana va ina linga bevesi e lo mai lo tūlanga le e le vaa.
Ia, i le wingala leo lau talali i Tupa'i pe o le fōringa mai e te le tua ia lai o e se minsta. Te le tua ia Tuilaepa o na le whaia mai Tuilaepa le decision making na alu le process e anga i na abe le whana. O le sa o le. Ai sa o ngana, e mana tua fo i pēna sau no le fionga tamaitai palemia. Wa a tu al fia sau, o le department a le fionga tamaitai palemia, le sa ta tau na mua i malaya le whainga o le mata upule nei. Sa ta tau ala, e le i whaapea na whai e le fionga i a Tuilaepa le whai unga. Faapea mai e vili mai tamor tuke, issue lo le pe mika or what anything. Le sa alu le process. A o lena manino ma whaamaonia. Manino ma whaamaonia. Ana whaapea o mai le waa mai tutuila ma lato clearance. Yes. Painalu ese mai le waa mai tutuila or the paperwork. E whaafai ngō fie ai langa luenga a le ofisa o le tute i lungo le wafu ma le immigration. Wa le wo mai malako documents mai tutuila. Ele iai se mea. Nalu ese le waa ele i miai e pepa nei. O ina ta mai ai na a mata mea mai soli tu la fono mai tutuila. Ba ana o mai malato pepa ia. Ele se vevesi o malo sa mo le la fai ngō fiena na fai se fai unga iai. E mana tua fo i pio na ufai atu. A o le i alu ese le waa. Ua land i Samoa le manifest. O le ETA. O le ETA o le expected time of arrival. Of arrival. Yes. E te taula o na maua mai Samoa mea na petai. Le pe whaafuse ia le tua le waa. I tonu. Ia le foi la o le lava tau mo fai e toso le mea ia afia minista. La le ta fai o ia olo le au te wharongo tu le tauan. Ona mana tua langa o olo o i o le minsta o ngaluenga tutele whaapea malunga o wafu. Ia a mana tua la, e le I whaapea mai a meo se waala o loa wai ese le tūlanga e o iai. O le whaapea it's a leisure boat. E aventanga te tawhawhao. Ai whato a manua ele tala, I le o loa le sa lau I sa vai. Ia pe o inala le ele tūlanga lea. Malo. Ia, o le alavala sau final saying I le melea. E ono a fia minsta mai from that end. Pele ai. Ia, e pe e lo ta uanta in whamasino a. Pe o lewa I ele su enga le iai. Ia wa uma whaina whaeloa le li potia a leo le wa umana ta pā le fionga tamai ta I pale mia. Ia, o te langona I na o so umanatu. Na o so umanatu. O te langona e au, o I le li poti lea wa whaamali e nai le fionga tamai ta I pale mia. Wa ui ai le sila sanga. Anga I le malo tu tuila I le sasi le sa iai na watau no malewa. E le se mea o le aunga I ai le leanga. Wa ana sau lava le waa mai tu tuila ma documents e wha mao ni ai. Wa uma ona wha tula fonoina le ese o le waa ma tu tuila. E le ai ni telo nei mau ngasu. Te sila fia fo I peo no whai atu. O si o tau songa le au na le waa. Te songa le maua. E se whainga tā being o se tangata tau o loa, o se tangata wailonga lana tau tua, a o le whai a wala pi o Faapea, wa le mau mai fo le poti. Na sau le malanga le waana le to tolu tangata na Atua I Samoa. Ai ina wato e fo I le waa I tutuila. Ai manua e wato o wha le pase se wa ave. Se Tupa'i. I ta ua I loka tu ia tala. E sa ore na tala. Le sa wai le lipoti. Le a mai le lipoti ro Faatalanoaga. O le la e fesilingia. E to o tolu tangata na o mai le malanga le waa. Ai fo I le waa. Ai fo I atu o to o wha. O wha o popo to o Tasi. Ia longa winga o la fo la fesilingia. Pe ngai yengi documents, paperwork e wha mao ni ai. Lesi tangata wha o popo leo o toi wha o popo runga le waa. Ua whaisi umi o mtaupu leo mtaro ua lua masin taloi. Ale fuela ua toi la langa mai.
e matua felesi a me ia o ta wharongongo tu iai. Ua whamasina mta upu nei Tuilaepa. Faapea lua. E Ua sao? whamasina mta ia langa o apelila len tupu le Sao, le mea. time flies. Ia. Ia, whamore mole atu pai. Ona e le leia le tātara noa mo le sila fia pia e le Taunu'u. Ia, pe o lea e fōringa mai e tau mawhai lava ia nisi ina ia a fia le whainga mālo o lo ia te nei. A o lau lava sau tangatanga i wha tangata nu'u o Samoa. E te tatonuina e a fia le tamaitai pāle mia malana kapeneta i le mele. E o le mea manino a Tuilaepa. E le ai se mea e te fesili ai fua pea a fia pai malawhai. O lo manino, na Taunu'u mai le waa analu e se whaasoli tūla fono le waa ma tutuila. Lea la wato e fo'i lava le su enga i atu tuila. Wa o ina na mafua mai ai. E le se mea o le a mai ele leanga i Samoa mua ana tatauna na uia ia awala malama maala tula fono tutuila. Ele ia ese le waa. Ai ala Tupa'i le tūlanga fo lea o le ara sa vai. Se vai Masani na malanga. E te tau e Masani na malanga le va lea way before. This year. O le o e pau o le tala no ta whaalonga i Faapea. O sa whaipaanga le lava ia lo tau songa leo pāni. Ia manisi fo i orvaenga a mai se foi la fionga i Tuilaepa. E whaipaanga le la tau ia. Ia se si fo i tūlanga. O lela atau mawhai lava e unga i le leanga ina ia tau leanga ina i foi. Pe whai eis nisi tūlanga i le whainga malo malanga kapeneta. A le manino le atau le vai. Ana sau awala whaatula fono le waa mai tutuila. E le ai telo ne ngasu. A le wa manino lava tutuila. Le wa manino e foi. Wa ele tangata na lato sai nia le suafa o le pule le official kilia. Ia o mea whaasol tu la fono. Le la lato e foi lava le susu e ngai atu tuila. Wa o ina le mafua mai ai. Pengo fie foi lana mate ia e leo te momorea. Ioi. Ia. Ia. Le nā Samoa na o na tu watu ai tō au tawha. Maua. O maua e leo ni loia ia po ni politicians. Ai o la ma na ona whaata oto wha au whala tō au tawha. E whaafengo fie ai o na tō matea. Mea o lo anga i eile mataranoa, ia te au martamaitai, ia e paanga fuer tatuala leo, Faafetai tele i lo sao Tupa'i, i vanga. E se vanga muli a o le tamta upulea, ata tele i me i se ta soifua maroloina. O a oi e se le o se langona whanoa noa, ina ua o whaitau. Ia. O lo o iai se whamasinonga o lo o tupu mai Samoa. Ona o talavo. O lea la sa whai esu esu e ngā le forensic pathologist mai seina to o fitu lena. A le o te whaitau atu nei le Faapea o le twist of events le mata upule nei. Ua talo sanga le prosecution ina ia withdraw le ia charges against I talavo nei. Ona Faapea. Le li poti lea o le suenga le sa whai lena ta oto le postmortem. E le o la ua fiu le official prosecution e sa ili ia pathologist ia na lato whaire suenga. Ona e mana o mia se lato tau it's either a tau tonga Tusitusia. Pe o e whaina no atu physically e lato te whai se moli maua nga I findings na lato maua na mafua I le manua mamala o le maliu I le talavo. Le wha me mo fiu e sa ili, fiu e a fo e whaasotai, wa uma fo ina o le ofisa le embassy a Saina I Samoa, e le o maua me se tali. O le langona lai o se fesili mai.
A whai ua, a watu nei tangata lātou te whaianita o tonga o mai ole i e mali liu. E tatau lama na lātou o lātou e whaiele moli mau, ma whai lātou li poti masaini, o lātou fo e tutu i tutono whaamasinonga, e awele lātou a lewa tūla i mai, e fōringa mai la o la ale mawhaina. O la ale mawhaina whai te whai unga, tonu i nei tala vōna la tau whao o le oti i sia tama, ona o le tūlanga lea o le pathologist. Ia, e peo le no whanonga longo fwe nei mo tom whai tau atu. O leo, the police department, o le mawhaina lato, they couldn't come up with the reports. E support ai ia fo mai e to fitu. Mai saina, ma le lato sa ilinga na whai. So, le atonu, whea tonu e anga i e tata noanga na taapure atu pa i whamonmo. Ona o le whapea mai ua talo sanga ia prosecution a leo. Ina ia drop ia le case. Ona whapea, drop on the grounds that they are unable to provide evidence o le cause of death. Ona ele o amai e te tono le li poti a pathologist lea, po le a tonu le mea na mali waile le talavou lea, pe o se whana i le ulu, po o se mea na tae o le ipolo na ulu, po le a ele o amai e tono le li poti a le pathologist. A o le la whapea wa umana tau mawhaile ofisa leo, e whaafsotai, wo o fo i la whaongale embassy a saina lo i Samoa, Fetalaiga ia pathologist nei o te leta tonu e le mwhaina whaa e le mwhaina Fetalaiga i le embassy a saina o le embassy a saina o la toe iai uma wha maumaunga o tangata whape nei e whaingofia na Fetalaiga la to o te leta tonu e le mwhai e le embassy na la to Fetalaiga ia pathologist nei. So the wing of Tala Tupa'i seems like somebody behind all this. What do you think? Wow, it beats me to think le upu le whape mai attempt to contact them through diplomatic channels and through the Chinese embassy Samoa have been unsuccessful. Either they can attend or they can testify in person or they can do it virtually like on Zoom and all this. Sorry. Ia, o le a se tala whawhaingofia ai mo le whawhongwhonga me le tātou atunu. Ia, o pe o le mela le sa tau sanga le whainga malo o te tau na to o tele ni alo le Taunu'u e o ea o ngai whafo i to inga to mai Faapea. Ia, wa mana ia le wa avatu ia pathologist mai fiti a wa pe o inala le wa avatu. Sole. It's a very serious issue le o Tupa'i ai Tupa'i. You're very serious. Yes. Ia ta te musu foi whaongale upo le tua ia. Who's gonna blame? Na so finanga. Ia mana tua. Le ase se resource e overcome mai to inga whawhitauli. O tatu tamaiti sendi le aonga? Yo o le tūlanga na iai ia to tele ia alo ma whanau e o e la to te au ta wina le nei na nei whailonga o le pathologist na a wala e tele maliu a tātou tele maliu i Samoa whalawe lawe me tupu e anga maa ai le tautua lea as a pathologist. Le taimi la nei, o le wale to e batua ni pathologist mai saina. A lo te whalongo atu lawa a batu ia pathologist mai fiti. Mai maupana. E tele tua inga fo mai e fiti. E le leila fiti wa tele intia, tele lato. O te langona fo sa fa o ngane New Zealand ma Australia o te loilola po ASEA le me ua le. Ia,
ona pe o tam ta upu mana ia tele no ta upu le wa o mai fa nga i si issue ta ua mortato o mortato no fa fonfonga Ia o le tūlanga ne o lo whaatalia le lo tālia le li poti mai ale PSC. Mana tua foi. Le ua te i le fionga le fonga ale min star so i fo maloloina le fionga ia valasi. Faapea foi le fionga ia Dr. Professor Alec Aiono. ia E ke ro ina ua manua e se consultancy firm. Ua manua e se consultancy firm e whaapea o lātou lea, lātou te wawa aia ia le current health and alcohol policy el malo Samoa. ia Ai e le o iloa e le mean star ma lana au whaingaluenga mai se le CEO o lena pena whaafewhea na ofi mai le company le i tonu. Ai le i whaailoaina i le mean star ma o le whaapea it's a SUVA based Pacific community consultancy. O le la whai ere susu e ngā po o ana whea na recruit ai nei tangata. A le ale umi, a le ale la tō sao. Whaafewhea o lo i le Ministry of Health a Samoa. A lama o atua i nei tangata. O le la te watu sa fisilingia le tai fono le PSC. A le whapea e le mwhaina mai se tali langa e te tauna tali i le kapeneta. Ia. Te tato talia po la se tala mai po a whea mau me se tali be fono a whea kapeneta mai loa ai po whea wafa i ele nei mata upu. Which is a tainga me whape nei. Le wa te ea watu nei company mai whafu. ia Lo tea mea loto i whale a si a tato atu nu. ai le A loa le no no io. E le o iloa el kapeneta le whate ia la tau. very interesting Mm. le lo po fen me o so mai ai le no fo min sta ma kapeneta Oi. Ia pe fo de melena lia e mai le ofisa so tusi. Le foi fetoa dia e foi o lo o iai le si company so tusi i to tonu le fetoa dia e me nei no o le taimi o le afa ia le forensic investigation. Le la fa i lo mai o lo o iai fo ia to inga me fa pe nei mana ia a o tai ai le pito le fa mo Tupa'i tatala no i ta malo le fai mai le na maliu tele i mautonu e maliu le tu ia sta malo na i le o ti o tamai tu au sta mai tu au le fa pe tele lo pena e mau i se tustusinga le fa pe mau atu o ta oi o sta malo le o ta wai wa mai lo to rua ma mai la na fa nau o no le tau sa o ta malo le e te tatonuina le vanga le o te le tatonuina o nga lena no fai tau i le li poti a le tina o tu au le la i le tustusinga le amai e le tina fa mole mole aua tau te fa o ngā ina le maliu ala utama e fai ai tau mea valea. Le fa pēr no fai tau atu fa pēr na o le tina i le Afioga te mai tai palemia. Sorry. Ia. Lava ia ta issues nei aso i soso atu se ma fo. Walava. Ioe. Ta o. Walava io so ese stroke o se sia tatala no ta ASEA ma wale malolo. Ia. Ole ia le foi la ta mai le ASEA. Sole e foi issues ole ASEA ia. E foi issues ole ASEA. O te vanta Tuilaepa. Wa talo na to e Vaaaoao le ta au nanga le nei. O le tele o po uma. Sau le telefoni o le mana o sosoani na John ya pai mala fai e o mai le aso ele o Yesef sota inga. Paula o tala le la fai atu. Lau fa fonga anga Samoa. A fai wa e fia join. Pe no fa so atu mua. Sa ili le tangata e te iloa e fa maoni na fai. Sa ili le tangata e te iloa e ma fai o na sosoani mai ate oi.
Whaamalama au ili a unga o le vai. Whaamalama uma le process, the policy and procedures a le ASEA. Ai leo to inga tangata wharenga sau whaatope lau oe e te saini. Ma Ia. waile o le tupi. A ola na mana o mie oe le sosoani. Na Ia, e okay. fiula i e tu uvili. Ia mo pe o le tuli ngā si ale me whai. To tele malo le tunu o lo whai mai. Telefoni tutu mai nisi i lo whale. Le la vatu i ele sosoani. A tau whafonga mai. A whai e te fia join le membership a le ASEA. Wha mole sa ili i le tangata e te iloa e mawhaina mau ai lo maanga. E mana ia si au tala le whai tupai. Langa o le te whapela utala sa ili se tasi. E te lo whai atu wala au mai au. Io e. O le taua na o le mea na marita whaasoa le whai. O le aunga o aute o le ta whaasoa tupai. Ia malama tangata. Io e. Ia manino tangata i le product. Ta te leo nau ia draw mai le attention o tangata malato murita ia mamai to sign under us. That's not our focus. Right? O le peo nau whai atu. E leo wha pe o tā taua na waina tangata. Pe o tā ua lewa whai mawhale a onga i le toa tele o le mamalu o le atunuu i nei New Zealand, Australia, wha pe nā fwoi Amerika. Ona o le tūlanga le iei, o lo o mawhaina o na tā whaasoa. A watu malama mea e tatau na whai la asanga ma policy ale pisinisi ale ASEA. E leo pe o le toa tele le iei, o le toa tele malo le tunu. Matua anu numi le iloa. Nā tau te le iloa le me tau na whai. De la o mai ai. Ia e le tatunu ngā whale ia te au. Ia o la me la mai e fui e te au whapena o whaasainia la tau. La whaatinga ina i fuau. Au te le va aila le tū lea. O te le titiro le tū lea. O te titilo talo whai. I le mautonu nai nei tangata. Le malama. Ai tu atu fo ia i la tau na whaasainia. Pa ngā lea. La le me le mwhaiena e a vea le mea moni wha malama. Wha malama i malama tangata. Wa at the end of the day, e leo se tupea oe po se tupea au. O le tupea tangata nei, e le se vai tau ngō fie, a o whea wai ai, ua sacrifice le tangata nei, fia maua le ola malo loino ia te ia. Lea lai whaonga ai le tupe te lele nei, e te lela ngona lava le ti ngā, ma le leanga o lau mea la whai, o lo whaavale a ina o tangata lini. Le mwhaina whai e whapena, pēn lau whātu lau wau whautuanga le Samoa a whai e te fia join. Sa ili le tangata e te iloa e wha maoni e ma whai na wha malama au i ili ate o e me whai. A le leina e malama e whai ngō fia ia le la sanga o le whai ngō lau vai o le ASEA. O le winga i teisi tala, don't rush to bring people to support you. I never o te le forcinga sa tangata Tuilaepa. Yeah. A wala au male tangata fia malama o te fesili o a mai a o a mea wha malama uma. Yeah. O le faitalia al tangata. Pea no whai atu. At the end of the day, e leo se tupea o le tupea tangata le la whaalu. Whai a lofa o na isi tangata. O le soi fuanga le nei tangata. Tangata soi fuanga le nei atunu nei. Tangata ai o whaamua nei tangata le tupe posi le tupe whaatau ele vai. O no lea o le fia mau o le malosi o tino. O le ase upu malosi. Try to buy the whole box. Yes. O le to tele ale malo le tunu le vala au mai te au. Mana o Faatautai Tasi. Na ofisini ia la ia. Le la te whai e mali e. O au o te le whaataua lusi le vai. Ona ASEA. E le a mai lusia e le ASEA le vai. E a mai pusa a toa. Ona o le whautuanga lo o mai e le ASEA. O le tasi o le whangwai. Tasi le whangwai le pe a e inuina le whangwai le tasi.
E na le tasi le vai aso i te inuina ai, e le maua se atoanga o lo malosi. Yeah. E mana o mia e oe le pusa e tasi, i le masina e tasi, e te inuina ai le vai, na e la ngona leo suinga ia te oe. Ia pe le moli mawola ia le tate tala noa a baba ia tu ia te oi onos fulua tilo mai tau ia le fua a pe foringa mai o le mau le malosi io e le leili le baba ai mai ona o turanga le foi la le fai pea langa o le alu loma tuu mo ro mena o le tasi le fangu vai aso lua fta to inu fangu tasi e leo si turanga le lei mo lo lava soifua malo lo ina pe o mena o le tate o tamwhai e anau le whaafonga tangata. Ina i o mai whaatau le pusa at le ai. O le whaamoe e le o compania leina 4 bottles inside a box. That's for your monthly supply. Lona winga. I ele tā ua o le whaafangu. Ia more consistency. Ia consistent le inu o tangata i le vai. Ia o le whaingo fia foi nā o na maua le malosi o le tino. Ia e nai lo le tasi nei, misi le si vai aso, toi whatau le tasi le si lua vai aso. Ia, la tau whapopo ranga lea. E moni sau noana Tuilaepa, e mana tua foi. A e inu ngei le vai tasi le vai aso. Misi la ia. O muselo lo tino wa a mata na toi apo mai i lunga. A lela a misi loa. Ia whape nā foi na toi pepe i foi lalo. O le tūlanga la iai, ua le mautonu oe. E iai la le tūlanga i lo mawhawhau whapea. E se pepelo i o nei vai la tui whaalau i loa mai. E le o le pepelo o le vai. Ona e le o lava la wingu i le vai. E le o le pepelo le vai o tātou e pepelo. Tele nā tonu lava. Ia. Malo Faafetai Tupa'i tā ngai mai le tā chel. Ia le Renew 28. Ua to tele tangata le ua oka mai ua latu mon mawina le tā ua ona e fesiri mai ia o lau tari ia o le purpose atoa o le Renew 28 for your blood circulation. That works from outside ia le vai mai tonu. Ia manino whaafonga tatu atnu. Ia, o le teimile nei, o lo i ele promotion ale ASEA. Ia. Lawa i ele promotion a matar vai aso lente nei. E whā a oka lau whā ia jaus, e maua fua lau serum, le oio le wha o ngai wha momosi e fōringa. E maua fua o le oio le nā, stamai mea la ititi, ai se lau fitus futolu tā la, e taunga tā. Ai o le ua mau pe a oka lau whā jaus. O le promotion ngā lewa on le teimid nei le ASEA. Ia, e isia uo sia i lunga i lepi na te tamwhai e upu e seina tangata a David Faaaoao Vandermeid. Ia, o te iloa le siuso. Ai lea whaina, aua le pole fua i ai. Ia, e whapea winga o tātou tangata. Ai tār tangata i ate oe, o a me le te tamwhai e whai. E tamwhai alo fili e whaaleanga. Ia, le uso David, Ia, aua vai le te sau e matamata le māpol kalame. Ai te tau mawhai e upu e se tangata. Ia le ai, ia le whapena. Whai se whi au au ngā mo oe maro ainga. Ia te whapena o le olo tau whai atu le māpol kalame. Ina ia mawhai o na malama lama ia o tātou tangata Tupa'i. Ia, whaau le. Ia, pe ona e sau no Tuilaepa. O le tā whaalau i loa i le vai o le ASEA. E le iai se intention e whaamalo sia tangata e inu, whaamalo sia tangata e join. A e pau le whaalau i loa, whaamalama lama, ina ia whaawhaingo fie e le tina, po le tamā, po le talavou o lo iai ni mai o le tino, ina ia malama lama i le ao ngā o le ASEA. Lea lina whai atu le whaalau i loa le nei. Whamamori Tupa'i o lea le promotion e whaitemi ni o le fsiri mari tangata pe fia le tau o Charles ngai wha fia. Mana tua fo le tau o le jau le nei,
o le tau o le jaola le member e tusa e fitus fulu lima tā la le tau le atatou nei e member. Fitus fulu lima tā la. Tupa'i, ina ia manino le Taunu'u, o le fitu sulima New Zealand dollars. That's right. E ese fo le taua Australia, ese le taua Amerika. A manatua la, o le fitus fu lima tā la le inga New Zealand, ele itu ua iai langa shipping, malanga freight and all that. So altogether it comes to $82 ile mea tasi. E whā la u mea ia e oka, na maua fuai la ia o lau Skin Advance Renew le oil. The secrum na oil le whaongai whaamamosi ei fōringa. O le nā, o le o whailo atu lea o ngā lau te lenga la vole chao mo utou tamaitai mali o for the blood circulation. Io e whaanga soro le Mo le whaafonga le Taunu'u, o le jau le ngei, na wasau no atu Tuilaepa. It's so good for your blood circulation. Ai mai se lava i lātou o lo o maua i mai, o le toto mawalunga, o le mai suka, e whaamama le toto, mai e stroke, ai mai se lava fo i e stroke, ia whaonga e mili, ele whape matua i fofo, e mili lava ina ia whaanga solo, mu selolotino and your blood circulation. Malo, mana ia le ta mo i tātou nei Amerika o le tau o le vai for a non-member 160. Io le pusa atoa e se lau ono se futa la whaopopo i ai le tax, whaopopo i ai le shipping, will come up with how much? Close to 200. I le tala Amerika, leo te tala no atu i tātou nei Amerika, o le tauna na uman wha tau a New Zealand latou, a mo tātou ai Amerika, for a non-member, e se lau ono se furu tau. Once you become a member, ia on a batulur company, ia le lako discount ia o tōs furu tala, so e se lau tōs furu tau le pusa. Io se lau tōs furu tau le pusa. Ai whaatau for it through us or some other associates. A whapea marilia tangata a batu ia oe lana discount. Because o le mena o le whaia ma ua i tangata ma te whaatawai. Io e ma discount. Ia mwhai o na... Ia peo tarana ma tu New Zealand i Amerika nei wha mo Tupa'i. Mo i tatou le fia maua Tupa'i New Zealand. Ia wala awane i le numera lea. Le numera lea Tupa'i tu meo na luma. O rua tasi, lua iwa lua. Toru ono o tasi. Tatou ia me New Zealand. Ai Tupa'i le leilo tu e wha langa i tangata i fia lama i le tau membership. Pe fia le mole. O le membership a New Zealand, e wha se lau tā la 5 New Zealand dollars, ua fia ai lau joining fee, wa iai le tau lau pusa vai ato e whawhangu la popo e tutonu, wa iai au jaus la popo e lua, wa iai ma lau sample tubes o jaus e ono, ma lau welcome kit. Mea umana au fia e tutonu o le wha se lau 5 tā la lea. Ia na tai whai lola ia vai aso, e na o lau pusa vai lava la lea e aluatu. I le lua se lau tolu su fata la New Zealand valus fuseni, na o lau pusa vai. E latu ai masina umata i whawai asa maluatu, e le motu lau supply lea, ina ia awane i motu sia le in manga o lau vai. Malo, Faafetai, ia le fui whaatasi mai wo malpa anga le lei o le uso, lei a taua Savea L. Harrington Lavea, malo uso, Faafetai ia o le sunga fo ia le a taua lo iaila na vai o le ola, mo i tātou uma Samoa, ia wala awane ia lei a taua Lavea, Savea Lavea, ia mo le tau fo i ola na vai, si o tātou whelangolango mai, tātou whapena e le o se me turi apu se Manuia se isi, a ole o ngā tono ne me o Tupa'i, o le maua o tātou o le soifua maloloina, o le saolea. Sa o le lei. Ia,
o manatu Tupa'i, i sisi mea o le ta asia, i le ipai ai le ta, i le nei vaenga au tanga i mai i le whaiwina ta porkalame, mai whaaloalo. E iai nisi na fesootaʻi mai faamole mole pe faafefea na latou maua ia vai ia. Ia, okay. Ia manatua foʻi la vai nei o vai nei e na o members lava e maua ai. Fai e te fia maua ia walaau mai aʻu e mawhaina watu se fesoasoani i le maua ai le wale maua ai vai nei. O vai nei e sau lava i le tupe Amerika e le sau se tupe New Zealand. E 5 tāla e ta i 5 tāla Amerika vai e tolu i le pusa e tasi, a o lea e 5 tāla Amerika. O le aso lava e mana o ai e whaatau le vai lea. O le aso foi la le nā e sa ili ai i le foreign exchange o le tupe Amerika o loi ai, o le tau wala e maua mai, o le tau la le na ave le to tele, o le se lau tolu tasi se lau tolu i le pusa e tasi lea. A o vai leia e lua, e ta i se lau lua 5, se lau lua 1 i le pusa e tasi, i vai e tolu. On pena fai atu, it all depends on the foreign exchange i le aso e te mana o e whātau. Ia o le taimina e le mwhailana watu se tau e paual mena o le tau Amerika la vai loa e 5 tāla le si tolu, a e 5 tasi lea. Right. Ia, malo, whapena fo i tatu i Amerika, ia e tutu sa le ala le tau i nei New Zealand, Australia, ona o lai whaatau o i le US currency. Lana winga, e launga tasia u mā tātou, le tau le pau le mea o le conversion. E se ai tātou, ia ai o le tau nā lewa pio na whaalaudoa mai e le tamaitai ia Tupa'i. O le whapea mai ia si o usosia. Ia o susunga ia li Atua. O tala leanga uma malafonga whaasanga i le sao whaapito e atangi ai winga leanga o tangata e mafua mai i le toia ina o sa ilele ona ua matua i leanga lona loto i le to i lalo popo. Ia o saunoanga na mai i lo uto i tūlangi Tupa'i ia mai le i Atua se Yulia le Maria toa Savea Lavea, Al Harrington, ia o se tasi fo i longa i le tautua o le tautua ina o le tātou atunu'u i mea tau whaasalalaunga. Ia. Whamalo atu fo i le Afioga ia le Atua, i whaasoa mai, moni saunoanga. Le fo i e whaatalo whama i ate oe Tupa'i, ia le sunga le Atua. E iei tangata i e lela ua atu i le vaenga lea, o na wha uma mai le oe. Le fisiri mai po le ala ngā o le vai, o le au ngā o le vai, ia mawhai o na soifua maloloina o tātou musele o tātou tino. Remember, o tātou e fausia tātou cells, from head to toe. E o a imata, o le isu, o talinga, o cells uma, e fausia ai tātou. E le soifua maloloina lo tātou. Ia cells o tātou, o lona winga. Ia le aisia o ngāo, ia mea umamo i tātou, le uman whamtala mai e Tupa'i, le ngāo o vai pautanai, o le o ngā moa uai o vai ia. Instead o le ingo le soda, lu tonu le whangu, a ingo pe afia inu se me sua malie. E mawai le energy, e le iai lo mawhauwhau, e le iai le mood o tangata, e te le ita ngofie ai, vai le tāua. E tupu le iai o tingi lima, o tingi vai, o la le iai lo laulu, e le to ulu, e mai se foi tātou tinana, o amatan to ulu le laulu, a Tupa'i. Ia o sau whamanga lea. Whapopoane iai, ia tatele i whaomane i Afiafi. Ia e boni saunoanga o le mind, ia mo tangata wa iei le tūlanga whaale le whaamai le wa very common, o le Alzheimer's po o le dementia. Ia le iei le vai o le mind e inuina ina ia mawhai e na whaangai o i pelo mawhauwhau.
o le mood mo i lātou wa maua tūlanga whaanga nge anxiety, depression, wa mai taita, wa iere tūlanga whaane loto whanoa noa, ia o le vaile nā e mwhai eina tu e whaane leia, ia o whaalongona, ia o le energy ina ia tu e maualo malosi, ia mara tātou vai fōleo le radiance, e whaale leia ai laulu a tingi lima, ma pa o le tino se vange whafonga Samoa. Ia al teimi nei, ia Faafetai Tuilaepa mo le avanoa, o mawhai e fo ina whai atu se whaalau i loa o le tātou vai le ASEA, Faafetai fo i Samoa lau whafonga anga le nei tūla, tātou tu i whailoa i le vai aso fōu, te maua le ola malmalosi so i fua. Ia, Tupa'i, Faafetai tele mo lo taimi whaalaulau ina, ma lo taimi avanoa, ia o tele fu so saure tapu kalame mai ai le amatanga ia si pa ia si ui o te minei e mori tele atu nga Faafetai i le saili faitau mata mai mo ia i vaenga ummo nei lalo langi ia ma issues o lo fe si o mi ai tatou i mautala io e tupu ai le no forelei e tupu ai ia fe vai inga ai malo le loto tele tātou e whelua i le vai e sofou alo fatu ia tā whea mali ia male no whaalo. O te minei alo ftele Nea atu. whapena foi, Ia, alo whatu tina ia sori, ia so i fua. so i fua mai Manuia. Ia, manatu sa mo lea ua o tau mai i toe minute o lau tautua mo oe. Le tamā, le tina, se talavou, ia taua i se au pitu i titi. A o iai se me o pū ai le ngangana, ma le tautua a lausi ufafonga o le tai au fōu o te whaamaruru atu. Ai o tele i tuua re tatu no fōa nei. E iai ale vaenga e Masani o na wha uma i ai le tautua. Le mawhai o na o tuua se tuua lalo mo le tatu whai ngā malo. Mai le mawhai a o na o ASEA. Ma o ula ngutu o lo ngutu tu lou. So se tangata e moni se alofa i lana whanau. E le tuua le tautala, ma tautala pea. Eoe, e whapena fu i se langona. E a fua ai o na wha uma lau tautua i le tatou ainga, le tatou whainga malo o lo tula i mai i le teminei. Mana tua foi. E iai a teimi e le eisi tangata o le soifonga nei. E umai le olanga nei o iesi teimi e ato atoa ai. A o le linga le tateo ma tatou. La o fionga le tamatai pāle mia, la o fionga le sui pāle mia, o fionga i ali i matamai tai o le kāpeneta, o fionga i sui minista, fionga i le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai, tai nane fo i le fionga le te fono, ma le lau te lenga o le tātou malo o lo tūlai mai. O ma le mautinoa, e le aise taimi e atoa ai, lau tū tāpenanga. E le aise taimi e atoa ai o tō. Ia lava lo tō nofo mai e whai matai tai o Samoa. O tō o tangata tau mawhai i mesili. Tō te tau mawhai i le mea ngata i le mawhai. E tau tua ai i lo Taunu'u o Samoa. Le atoanga re nā. Tau te otia ma le lalulangi. Le ai se taimi e atoa ai tātou. E taimi e la pela ai. E taimi e le atoa ai. Le tautua i lo Taunu'u. A o le upu whaamalo si au. Whaaloto tele ai lau fionga tamatai pāle mia. Ma lo le loto tele. Ma lo le finau. Ma lo le tapena. Ma lo le alofa i a Samoa. Whaamua le Taunu'u. Whaalona lua o tau ainga. Leanga o lo tau walaawina. E le o tau ainga. A o le malo na walaawina i o tau. E whai malavea i e lavea i le Taunu'u. Alo lofa i tangata. Alo lofa tangata nu'u o le Taunu'u. Alo lofa i e o whai mau tau fili. A fesiri o ai, na e tau te sila fia. Alo lofa ia i lato. Whawhewhea na alo lofa ia i lato. Ta pena le malo i e tūla i mai. I sona mausali mautinoa.
e fia ai maola le lei ai tangata anu e afua mai ai le lau au sina e tau lava i se au pito i titi o tangata Samoa. Manuia lau tū no fo inga. Loto te tele ai sili o na maulalo mea tu te manatu i ai. O lalo lava e sa ili ai malo. Manuia tele o e Samoa. Tātu tue whelo ai i se taimi o mua ai mori taimi nei. O te whātou wha soifua atu le atu nu pele. Soifua mai e Manuia. Lo tanu moni tate fia o te sa ili mea e Manuia e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia pai le Faafetai I lo tatoke inu lo Taunu'u ia talosia lo Taunu'u ia Manuia
Afiafi.